Nella fumamo e iti awale fefe awa fina ngalo le matai e vavai ese na ia fana wina oni tamaile Malo Yesu Kiriso matote whawhiro i Atua i maulunga sa mololo so staff o le nei lalangi o maua maile nei po kalame ke o na tātou whasosolai ia o te whawhiro i atu i paanga ma o le tātou TV o Lopo Kitam TV ia maso se vaenga lava o le nei atu nuru ia maso o a inga ma wo mai masani ma lole soifu manuia malo fole on sa nei aso fi au nga luenga ia ma maya datu leu o fa penana mautua i maota malawa ia wafia ngai ma malo longa ia a o sauni fo e molmoli atu le fi au tau molmoli o tala le leo tatu tua ia musali nei a fiafi ia manatu lo fa penana na ia manuia le o ia ile manuia o le atua ma e foi tonu maota malawa fide moleri a o ia tātou i lei vanga le fiafi a matu sami foi fa wau le po kalame le nei po ia le tua ma lo lava fa manuia ma le tua i le fiafi fa talofa fa toa le sunga fa tolu sunga fengainga ia Mike Poretta ma fa tua ma se foi le tātou TV nei ia mai se le laulau a fono ia whawhero i atu le suafa malo Yesu Kiriso le nei a fiafi ma lo lava le osai ma lo ngā lua nei aso ono Yesu amene Aleluia i ele de toi patalo patu i nei vai o le fiafi Aleluia so fua le nei ia manu man pa i o tātou tunu whai ma o mai tātou whasalonga nei tula o le toi tonu minuti nei tula spolo o le whapoponga nei o tātou porkalame o le mana o le tua ia ma ua nei maritama ia toi lulu au atu ma whatalofa i le sua whamani malo Yesu ma lor soifua ma lo foi le langi ma ia le te tenunga o lo whapena o na ieile anga le lei o le tua ia inga o ma tua foi ma whanau ia mai se o le au whainga lue te tofi e le tua ia au puno wa ia i tiu te mawhaiva o le nei aso ia i fo i le te auwhi i nā umapu mai i maota malawa
i fi au mga luenga o tiu te foi mwhai masafi anga iai ngā luenga i ia le tua Lo. Ya, la tātou a mata le tātou pokalame le tālu. Lo mātou te mai o le langi, mātou te mamori atu le nei vai o le fiafi. Mātou whātonga i longolofa, tala ina le nei pokalame, lalo le pule au au ala o fio. Whātonga i lau puipuinga mo le tālu atu le mana lo toto Yesu whālo loto mai. Lungo le nei whale, a mese tono le stua lo mātou atua. Mase a inga uma taitasi, so se vaenga le laulangi lo lātou mai, moa mai le nei pō. A o tam whai e mori matala tala ni mta utia lo mana, i le nei a fiafi. Mātou te talo si o mia e au le langi, leo i le mamalu, leo i lo mana. Mātou wala au lungo le ea, lungo le ea, e mese le awala, maso se vaenga, o le nei na lo langi o mātou ia whātu muria e au le langi ma lātou tola wapiana i whale ma whanua o malolo e lau whana. Te talo ia whalea o ngāni ngā luenga pōngsa. I le nei pō a o mātou whaasoa la upu. Ia mose malama maanga o mātou tangata. Ina ia mawhai ona mātou loa. Ia awane a vea le tangata mo mātou whiri. O whoini a vea tangata ma mea whapea o na fufu e whaatupu aise resi. Ai au ia mātou man i loa o le li o le nei lau langi mana ngā luenga lo whai lea ma whiri o le tangata i lea lau langi nei. Mātou wala au ia whamanuia le whaatonu o le TV whamanuia le i le lau afono e maise le li e i le whantua mātou tu ina atu le nei a fiafa. Ia mai lau fio mata le nei pokalame le whaunga mata i ta inga lo ngana. Ia inga mea uma i lau fio le talo lea. Ia lo whangia so se tasu whengai mga luenga. Malwa e lo alofa i le soi fuma leo. Ono Yesu ole wala au atu e ni. Amene ma amene. Ia, natu lea wa pēnao na tātou toi ei so ina o tātou pokalame sa mai lawa yasu se manima yasu. O le lawa tātou te ei le tātou tusi whaalau loina pe o le au tūngai nunga o e sisira nei ai. Ia o le mana o le tātou matua. O le fo tātou te ei ale feso le wha. Tape wha o tape ono wha pesuma lua o lo tātou tala noa ai. E tau whai ai wha amalam lama atiri nei vaenga o tutoi. Ia tātou wo o tulele lesi vaenga tele. O le malo lea le tātou tala noa ai. O le fiafi nei o lea o tātou wa feilo ai. O le la tātou tala noa ma tātou whasoa e vinga lava. I ngā venga nei a ngangaleanga wai. E mea nei o lo whapena o na lawalunga pele manatu tangata mare tele o eo ale e nisi tangata kerisiano o ele ngana whapea i alo whatu lo fili. Aleluia pea na maua mai se taimi waalu mo mua ina o tau whai wha malmama. Ele o le tangata lo fili. Ele o au ele o oe lo fili le laulangi nei tasi ale fili o tangata. Na o sa tani maona mana au le whai mo fili le tala no e tusi ngā Mumbu Peter mutau poli me foi pefitu madwan. Ia tātou whautauta o tātou mataala ona o le o whai tātou mo na fili. O Santani mo na malo. A whaila le ngana pe tātou i alofa atu i o fili. Longo winga le tau ke alofa ia Santani. Pe a whali liu se ngana wha lata ina ia whawhengo fia me lea. Wa ea taime ma whai o na whaaleo al tangata ma wapea ia tātou talo ma manatua tātou fili. Ia whapea nana alo whapea le atua. E le make sense le mea lea ma le mea le tātou talo no iai. I le tutonu le whionga le atua. E tau te reka kalo e whaamanuia le i le anganga lea po sa tani molo na malo. Ai tātou te, o le tātou te tala noa i le pōle nei. Ia whaamalamalama pe tātou. Pe an whai maile e wheso e ono whai pasuma lua. Tātou te le o tau matangata. Ali sili fai pule mali o le mani mo po yuri la to ia o fili la ia o le ta tu tala no le ana maua mai le lava yaso tu na ima taimi wa o le wa uma na ta tu tala no i le walia ma tu ainga tangata ne ma ta tu fa mala ina la to nga lenga ma le la to foi au nanga i le la lolangi le nei ia ma fa sino manga lava le o ia o le unga o se o o le memo tinoa le nā logo ia i lantou o le memo tinoa le o whewha ia a o oma na whaatūranga o se oli le unga. E o se taimi tana noa le mena, o le pōle nei, o le ala tātou se mali atu i e whaamalamlama le titi nei vaenga ia, a wālo tātou malamanga.
a pe ana fe atu aua nei ngumi le tātou langa pe e ile teime o le ngana masani tala noa e le o le whenga tātele ngā le ala fwoi ngā lenga maurua mausali le meli titonu ia ti tātou ma maua pele le abanoa le ni laulangi nei wa leo tātou a tātou whaalonga le whaaleonga ma le whenga le whaamitalanga ia tātou manatua tātou whiri tātou te talo mo e o whai tātou mo haleluia e le mawhai e ka kuka kukalo ku e whamanguia ia sa kangi malunga malo e le mawhai o Paulo mele tau tu talo ia whaalea o ngāia e le pule ma le mana le suafo Yesu sa tani malunga malo o le whiri langa te tau ona ma losi ia le tātou ai ma tiro tutoa iai ina ia aua nei whaangaina senga ngana tautala au foi nei whaangaina senga ngana masani foi o tātou ia aua nei o tātou whaangaina i teimi aso foi so walanga mawhai a pen o whatu e ala lea lenga mafua o na malosi wa ale tele temi tātou si tala noa i ole tele whura teimi maina tau e lango mai e lango oe lango au ilo tātou tau pēo le menei a walala tu te lua o lai whai loa mai o lea e wha pēnana i ele tātou lango i le melea ai a malama la tātou le melea o na leto e vera se tala wha pēma i le koe whai se tala o na e lolo la ia lela i ele vā lea la ile kaimi la i ele vā lea wana yoa lewa e malama i le me whai a e ita le tangata le atua te talo i e wha pēnana e a oa i le tangata le atua wha maangalo la tangata le atua e a ese mai ave ese mai lo mafofo ma vele lo loto i tangata la danga le so ofili ele so ofili ele e fo so ele se ka ko ofili ma se ve tonu loto ka le sia ma me umala po le alfe me vese le lalolangi o tanto iai ele ma fai anga e fai ku kanka ele ma fai fuinga fale o le upule o oio lo ofili amen e oio lo ofili e lo le menga wala inga i tutonu pe mai tala tu spa o le telo tangata o fai mo la to ofili le sa tau ke viso aisa langa i loa inga le to ilalo inga ma le fa ma le maua lalo le tu langa ale pola nei le ka ku kala ngoa le atatou se e atu e wha malama atili isi vaenga ia e awa i na tātou malama atili ai ia aua nei tu whasiri tātou nanga lewa umana tusi e le atua le na upu le wha mau whailonga tutonu i le ke leo i o le whainga ai maso ngā luenga ngi tātou te o ia mea ona tala noa atu isi taimi wan amen wale mea lava lea i wat promisi le tono le momoni one o ta upo e tonu wha ipo e valu wat promisi le i le kalesia ia tātou loa ai inga ia e malamlama ua leanga kako kalangoa mai le tusa e feso mtaku mofe puro lo tasi male kolose o lo whapenana tau whamama ua umana whaumatia Yesu le malosi lea ma ngā luenga nei ua uma fwoi na tu ese seina ua ave ese mai fwoi le malosi anga se e nātou longo winga ia e mauti noa le pole nei e leo toi ese malosi anga ia e nātou e whapenana pūle ai pe o le mesa e ala tau i se taimu mua ai le maliu ke riso a o le kaimingei lewa ia te tātou le ia te le mawhai ena poloka aku ma tā ofi atu i le pule ma le mana le suafa Yesu ke riso amen o le whaina ngasala mai ti a polo la meia awa ngasala ti a polo tanu le amatanga o le mea lava lea na whaalia mai ei le alo o le tua ina ia whaumatia ia ngā ruenga ti a polo mea lava lea na whaalia mai le alo le atua ina ia whaumatia ngā ruenga ti a polo ngā ruenga la ia ti a polo wale mea le te whiata watu le pole nei e le i whaia le atua tātou e mai ingi ni tāku ke whaia ni me leanga e le i whaia le atua ia tātou tangata e whausia ini mea e mai e titonu se me leanga e whapena ona tupu i mai ini me leanga ai ona ua whapena i le tusa eskerufe me ua tuli mai le rire mai laulangi ma ave ese mai le mesa iai whapena na sau mai whaasala o lona lea nganga sa wherua i mai i le langi lea nganga o te te e mana nganga le whapena na mana te te e atu i le atua mat pokalame le atua leo whapena na pipisi i le laulangi le nei leo ngaru ue whaatase i a anga te moni ma nganga lea nga umai ia i e whaatino le mea lea sau mai ia lea lea wa tupu malosi le mea ona ole vai o le tātou tarutarunga i lea taimi ma le tātou le aise tātou maanga i ngā ruenga i e whai
ya lenga mafua na tato inwa wa ya lenga mafua ngo keke langa ele o le te ele mere ele o se me mai le tua lo ka lo keke ele o se me mai le nganga le ri lo te e atu le tangata male tangata kasi ele me le te tonu lenga sa u te o ngale o le ngal wenga le nganga le o le mafua ia inala le la tato fa so ai abato mo se mal tau tinonga le fefere nei ia mala mai tato ile me nei le ka kana mo amen hallelujah Ele ali, o le tau a whaamtana tuan o le tatou introduction o le tatou tau po nei e fiafi a whaua peo o le vai asolo na whale nei o le tatou por kalamene nei o le mana o le tua e tau au ili e a matau whaamatala atu le au tu ma le winga o nei ngā ruenga a le rio lolangi ma a wala foi mana ngā ruenga o lea lava tātou te whaia inai i le tele o aso a o le tāua o lousi na fia ma loo iloa o whaiti toa mātala ia mana ngā ruenga ia e te tāwai ona tātou nofo uta ma tātou nofo malama e tusa ma le upu a le tua a o le afo i se whainga e whaiai nei ina o tātou iai pia i nei vai asa longa wha ia o tātou iai whātasi malau mai mo mai nei tu la fia ia ta la tu loto ina li o ia na te fai loa mai mea uma mo tato ina ia tato mala mai a waina ia tato fai ina pea i fai ngale rio lolani a fai foi isa ofisili o se mea foi te fia mala mai po se mana onga foi ia loa manoa lava lungo le tato por kalamene nei po tama yelo mana o po se ia ai fi lava le lo to fa pe na ona tali atu i se mana onga a se foi tu mai i ele ri lukan malukun ta po fitu ro ta silu le la ta tu tala no ai po le nei tau fa malama me nei ina ia awa nei tu mau pea lo tanto se ta ile i ngalwenga nei ia mausalia ti lo tanto fa vai le ma lo tātou tatanunga lea, i e whai e tātou, ia ngā whamai tala, an moko ni, a le rua ko ni tamu tāpua, rima whai pasufitu ko whamai, o seo ia ke riso tangata fōu ia whauta ua mawai mea tuai, o whafouina mea uma. A whamai e sua lana upu le whamai, i e whape nāna, na whaafou e le upu le tātou ia so uma, longo winga, e le sewa no le mea le anga e nofo e tono o tātou loto, pe a whai, tātou te ua le upu le atua te tono o tātou loto. Ile mareko mtapu e fitu fe pulua tasi lua. O inae o i o le malai ta alo le lolangi. O lo whaia lo tele na whaio aile na lolangi ne nei. O lo tele na whaio aile tele o tangata whatua tua. O lo whai ma whaia ina i so se tangata. Amen. A wai alua aile loto le tangata. O le manatu le anga, o le mulilua, o le whaitaanga, o le whasia tangata, o le maoi, o le manu, o le ami o le anga, o le pepelo, o le mata aitu, o le mataua, o upu le anga, o le wha mawalunga, o le le mawhauwhau. Pai tau le mane ione mtapu e walfa pe whawha. Le tau maua mai wai poe mai sa moa le winga le whamtalanga, me se tatu po kalame nei asu. E lei whaia le atua tātou tu o inga tūla whapea, e lei whai foi ni mea te tupu whapea te tono tātou sisi o mak, e le tātou wola mātanga o fie na whaia le atua. Ai ona o le tangata ma le ngā tūla o le ngā luenga leanga lea, o lo o whaia le mea lea, pea lai maua mai le momoli ona mta upo e tolu whai poe balu, o whapea nā o nā ngasala, mea lava lea na whaali mai ei nei whaumatia ia ngā luenga nei, pe melo ma le ione mta upo e balu whai poe whawha. O tau nei lo tau tama te Apollo. Te fia whaia fo i mea te nanau iei lo tau tama. Fia whaia. O le upulei. Fia whaia mea tu nanau ei te Apollo. O le kele lau mea ne whamalau atu ma mea umai e tatu tala noai. Mele te whametala al tu sa marikola atou i le fitu lua tasiro lua. Whamea sau mai te tonu le loto. O le mea sau ma te tonu le tala no atu le pōle nei. E uma o iei lau mōli mau le whiawhi nei. A se tau a watu le upo le atua langa. E muli a eina wai. A walewa na wha mau e le atua lana upo lea. E wha manam lama i tātou. Ina ia aua nei ave se ina.
aua nei o tātou whaia inga pēr, ma aua nei te ua pēr i tutono o tātou loto meia. O mea iwa umana maliu e ke wiso o whaalea o ngā, ai ona o le ngā ioi le ngā luenga ngā leanga le nei, o lo ngā lua sa tani le pōma le au, e whaatau nu ngā luenga leanga nei, lea lenga maa fua o na maualo na vanoa lea. Lea wha me le tala le ale Ioane mta upe walfa pe whawha. Whasi o tangata i a talu le amatanga. I le tū maulawa i le upumoni. A wai le tonu lava i a te i le upumoni. A tau tala i a tala kupero. Lana lava le a tau tala ai. Ia lau e whalongo le whiawhine nei sa moa tusa malau whalongo le nei a whiawhi. E na ea se mea le lei sau mai kokongo le tangata lea. Ngai lolo la ia. E lei se mea leanga sau mai le atua. Kusa le mistake leanga i a yopu. Mea le leanga tupu i a yopu. Lei le mtaupu mo mofa ipu e fitu. Mo le mtaupu rufa ipu e rusu ma fitu. Lei upu e yopu mai. Pe a mai la atato fa. Talia e nao mele lei. Ai le talia ma mele anga. Leanga le mai le atua se mele anga. Ele mai le atua se mele anga. O lesi upu nga yopu na whainga. Fumai na usau ma le lava. Na usau le lava. Wel manawa o te toi fo ile la ia fa manuina e leo le fi wa ave seina e leo le fina ngalo le ngale atu sa ia yo pu mena ia o ai le kanga nga ma fu le mele o le tanga tena faia o le tau tala le mele o le mena faia sa tani lunga ia yo pu ai mai tau mai e fai tau atu sile mai kilo le mena faia e mai ua faia tu sa tani o ke fia alu i o ke fia o i le mele e pangale langa i le mele ke tausia i le ke pui ai a wala ta manino ale ke usiano ma le kalesia le atua le fefe nei o iai le pole nei o le te le ale pui nga le atua ia te tātou le mele o le mo koe ke le o le mea na ave o le tusi lea na tusi o lakua uia le mele uia i na utilo tiro o ka se ke le o le awhainga le mele ke le e ke le mele e fo e si o mi ai le o ke usiano le mo kwa e feki ele ma role le mo fainga la ko pule ele mo fainga la ko mai i le anga fa ka fa ali mai i le mele na fa matala i yopu e fa pena na fa i loa fa mai kala asantani i le atua o fiaru alo fa la ke ave se lo le pala si o ai o fa pena lo le mo ka haleluya ele fa o ele atua le mai papala ia yopu fa mai ona sawa le o ia fa o le mai papala le no ia yopu o ai saka o le koso po le ofa le o le ma o ia le o le ofa haleluya mafua o ia o le mafua anga ko mea ka uma ma mea ka me ia te tau te tala no le pone le la ka ko o ai ina ia fa pena na no loto lau silisila ma ia fa pena na e ta fi mau ina ia ka ko kilo fa ngo fie ta to me amen praise the lord mana ia le upule na fa pe mai e fa pe o tala o le mesi sele ayo amen mai fo ina mai yova ave se ina yova fa manuina le swa fa yova ye fo le si le tala yo pulu mai aka ko kwalia nga o mele le e fa fie me o fesili e mai le tonu mele ele ai pe e ye te me alo lo ape e mapu fo ye le tala ngoa ka ko o se si mai o wa ai me se ala pe ama ke fa alongo a istanta va mai o se si mai fo le tu e ala mai o ki pesca ele a mai ele o se mai te ka ko ka se le menga se toi fa mangingo le kiki le mena ka ko ola ile fo ile e yopu mta po rufo po fitu a mona susu ela ile ngarwenga lo mta po sufu po torwa se kon foi fa mala le kiki le mena ina ia avela wa ai ile mele tatu stana no ile fefile nei inga ia e ta ofi mai o ia le fai a ile mene amen praise god ona lu esele o santani no moyo ba mana fa o ia yo pule mai ko pala le anga nga ta e ona lo fi mai nga ta I fo lo ni tumwa ngata e on tumwa ka ko ola le ngalwenga mta sufu po ko wat tatu tala noa se tau a mai te tonu lo fina ngalo mai e tu wa elo roto ile mele ka ko kilo
Focus la wa ai i le ngaluenga le li la langi le fai keminge. Le ngalue mar keminge o lo fo ia fai me le anga le taimi nei. E sau mai a ke ia me le anga. Ngaluenga le mata ko sufa pe chot wat. Yesu le Nazareta. O le na whaawina i le tuairanga pa ia mana. O ia sa pe mani wa i maanga le lei. Na whaamalolo atu i e na whaatoira roina umalawa i te Paulo. Wasa ia te ia le Atua. Wa ba ele mele tala no ai. Ta kiro ai na whaatoira roina. Ele whaia le Atua. Ele whaatoira loa le amai le Atua. Wha mai ua whaia. Ua whaatoira lo Yesu me umange na whaia ki Apolo. O lana ka kala ngoi le pole nei, ma tātou kam whaia whaapea nana tala le whewhine nei, ina ia te lelo tātou malama maanga, ai mai salenga ngana le kau ke whaanga, ka kualorofa ku ka kofiri, o le winga le whaamatanga longa, winga le ke pui whewinga kangaka, ai e pua mai le whewhine nei, e le aise tātou whiri, e le aise me, na whaia tātou e le Atua, e le aise me whapenga nga pokalame le Atua kukungu ya kako, a o ai le ua nga whaapua, o ai le ua nga whaangangana, o ai le ua nga whaatautala i tātou le mele. E whemele tala a mariko e mta pe fitu lua tasiro lua, e sau mai te tonu o le loto tangata. Le ua e whanonga le polo nei, pēno whai atu, o le tēno o le taimi i kako ke wawa o mapisai, a le kaimi a le whaongar ki a polo longa apa noa le kako ke whei kaima me, e fu ai me le anga tutonu e tātou, o na tautala mai le fafo. Tautala mai le nganga le anga le, tautala mai tātou e wha leo, kuso leko ke wha leo ala nganga luenga le whai. Amen. Lala ngā lenga nau Yesu ia wha pēna wha mai, ia wha atumuhina i tātou le mano le ngang pa ia, wa wha mai langa wha makalanga, a whia mai langa pa ia, na te toi wha matala uma mea uma, na tala no mai, e le ngatai, wha i loa le manuia wha mau. E lai se me le anga e tase sa wai. E lei fo se mea e leanga e whapena o na piitia te tono tātou loto. E lei a whamai ki ora Yesu whamai e whaatumuina o tau i le mano le upu lea so uma. Whawhena, whamai tau, whawhena whamamai e tau le leona. Longa ala. Ina wa, nia wa o teu la wa fionga. O langa la upu lea, o le upu lea lei ei tonu i le mana. E mawhai e tātou o na tātou whamamai na tātou tangata ia so uma. E maintain e ilo tātou wola whaleanganga, maro tātou wola whatuatua i le Atua, i le upo le Atua, lala whainga lenga le whainga, na tātou tala noa, me le whainga kako whai aku lenga nganga wā, e kau ke maa sali lo, e maa lama lo, istangata, lau whaolenga, ai le malama lama le whaonganga whaamtaranga ia. E a lenga maa fuona e whaleo tala le telo te whima ia, le Atua mātou te talo atu, mana Atua mātou whiri. O ke le lopo fia le Atua leko inga, o wafo o le kau ke kalangoa, o ai le whiri le kalangoa e. O ai le whiri. O le kau ke kamwhai whailoa. Lea se taimi na utala noa le se i whaamaramama le mele, i ko kongo le mori mau lea, ma u kamwhai e toe au mai atoa le mori mau nei, se i kako mata e, ka kako lona ia le mele e whai. Kako lona le mele e whai. Antua foi, o le mele wo e tala noa ngai na whiawhini. E lei loa le e ki a Paulo le mea nei no roto, ma lo ma whawhau. Yeah. Ai ala ngai oi, ona wa i tautala. A whaila e umale aso e kaukara waka mai ia. Waka whapea ma whapea. Ua e a vea le upu whawaiwai tu tonu ia ki oi. O noa loa la le ava noa lea. E drive mai ai. Anganga ia, le anganga o le mai, o le anganga o le whaawaiwai. Wa ofi ko kongu, ai se a. Nanga fo i lewa i kaukala, o i loa le lei e te Apolo. Le mea lei lo mako whau ma lo roto. Ai a whapeo asa umai ke whaasanga i le upo le tua. Mai whaafitai, po le ale la ngona i o mai. Ta maa wa ukari kongu o oe, o le whaamalolo mai siri. The more you read the Bible, o le kele o lau whaitau, e te la ngonga pe e lifi se mea, i lo tino, e te la ngona pe o e se malosi whaapopo, ua oso a e o la ngona, ai se a, langa foi o le upo e ola. Ai a kele teimi e ki tautala whaamai ai, o lesi a lea vai na tele. Kako o ma, o lesi a lea whaitito a mākara tele, o le kele nga whaavaiwai e ta, o le kaukala. O lau kaukala. Langa whai le pēan whai atu.
ele malamalam o le alo wita I fia la pasai tu lolo ma fau ma lolo ko ai malamalama I le tua e ki kaufi e ki kau e ke alu la ave I le tua le mena once ke ave I le tua ke whanong ko pese mea walifi o release walu ese ma oi ai a mai le fi le mua I opa e ke whanong o tu lolo tu wa le fi le mua e ma ai a kula kakale te ikai e te le fia ia awana I ngalu e lea I so fili ele o so fili kaka e ke alofa taka ai makua I e fasia ale ngangala fasi fafifia fasi le upole tua ma le swafo Yesu amen o vaenga tele po vaenga le ta waia le tau pa penana moli le pole nei ina ia malama tātou I le kainenge I le whaleonga o tātou ngana mai se ru loa I loa le lei o na whaatulanga le pole atu pe o na maua le talatina o a kai me whawhika uri o a kai me whapenana ai mai sa kim whelele wale ai se tupe wale ai se tupe lo wima mai whapea e wale la wapa wale mea ko ngā menge wale la mosi ko ngā kala wai kala ngoa ai sa foi se ni mese kwa kele fo Hallelujah au sa foi se ni foi meri wo a ke alo la vea ko male lotu a ringe meri lo kore si a pe ku ko la va yesu se fa ala le melo o tupu wa fai wole wa tala noa ale te le ava noa te fa le atua ele malo ia ta ula ngona le o te tatalo la upu fa ano file mu ula ngona na fa mai tala tu se la apostolo Paulo tu se mai e tupu le fa tua ile taulongolongo foi lea I le afionga le atua longo vinga e ka kaunga tupua e lo ka ku whatutuanga lea I le upo le atua e mamate ai la ngona ia tamu whai sautonu o le amele mate ai la nganga leanga le ua maua le apanua e ofi e tutonu longo saa lea e whaangangana ia tatou mutu ia ma tala noa mai ua tala noa I le tala noa vai ke loa kala ku se wharinga mka pasuma I vanu o le lusfu o le fai pois am ka por su fai pois o fe mai e o tanga talo ko vai fe me e o se o ele o le lang le mele ele o se ngana tau tala o le nganga le anga le me o le loto vai kuif o le nganga le o fa pena o le tele na fi ele ai no se coupe e ale aso a mai o ma ia se au e fo se coupe se fa ia o le ka mai wale se kupe se whaka wale foi hallelujah amen praise God le kau puea mai ele wingo le mele tau tala noa tuai o e kau mou mai le wingo le mele tau momolu atu le fefile nei o le mea sau matutonu ia ante oe hallelujah pe iai pele iai ke whaafikai le atua tama o umanga I polomisi o te tatalo I o polomisi o oe lava na fola e kangola wou te eile le Ioane sulima fai poe fitu ma fai poe sumareonu e sawa I mo ka posuma ron fai por bulu le fe me so se me ke ole mai e fa pena no fai ka posuma fa fa posu ko ru ka no me nai no la ia e nai se me fai ngai ele ai ma se me te tongu fa pena ona ma ole bando le mele ai se la ngale tilo mai le mele ngale o le fa pena ona ola le upu te tonu ta to rotu le mo se kai me ka ukala mai ta to mutu le upu le ma fa vai ia e tātou la ngona amen ai alu ele salamo podcast foi po iva se o la lo foi punga e sfulu e foi po suma le lima la ele foi tango vai o fa vai ia lo loto ma lo wanganga ia fa matalanga ma o sole o pu ia ki kala ngoa o tala ia ki kaukala I telo taimi ele ni kala le ele ni tala nga a oe ele se nga tulanga tu ele tu ia tu oe o le mea o whaia nganga leanga nei, leanga e whaalongo lava I aso, e whaako inga ngā luenga. O le awali I muri a ia le whaalawe lawe a ka kore mera le kau kala so oai maka ku whape ngawha, o nganga le pōri uri, a nganga le ri o laulangi ngelo wheo ai solo. La koula ia e o e whape nganga wha tupu pēr le vai tutonu o tātou roto, I le kele o kaimi. E whape nana tautala mai tātou, e tautala pēr lava e. Se mkua. O la ku foi o le pen ko fe ku le mele o la ku foi ele ai ka le lo se polare me la fai
Paulo me lo apa I folo e lo o le loto e alu fai lo mau pepa pinko e lo fai ma. Amen. O le Paulo o le ale me lo tupu. Ale me lo o mai. Fa me tala tu spa ia a ita o le salai. Awa foi nei fatanga ta tu se me mau tu o te apolo tonu ya tatou. Longo winga e te lea se me ka koe kilo iai. Na wa ya te tatou le wala le. Na wa ya te oi ya te ai tatou mai se. Le wa ka ko le piko sili na maria ai me uma. Oi, le nganga o le tua ngai te. O ia foi la le fa fengo fi ai me uma. Le fa le ka ku kala ngole pole nei. Oi le ke fa le o le mele. O le nganga le la ka ku kala ngo. La va tua se mo le mau le mele. Kala ngo le mele. Te fia tala no ai le mele. Na o iai se no fuanga o tele I mana malama. Na o wai, na o iai tono se no fuanga o tele I loa pe po le hale ku ai ngā mea. O tele I mafofo o ila o iai. O tele I mafofo le hafe iwa se lau iwa se fu. Iwa kasi. A o ngā lua e mo ufai ngā luenga. Pa penana le ai ma se mafofo e tasi o te manatu ai o ni mea ia la o ia te. Ai, o le keime leo lau te whainga luenga le malosi sai ai. Ai, o ke leiloa, o le ke leo ngangaleanga e whioa I lea taimi. O le anga kako whioa I whakasi mai ma ngangaleanga, sa tatu whapenana ui solo I mea umolai e ia ngangaleanga. Au iai foi au e kongo le whale na u whainga luenga ai, o lo le mano ma le mano ke leo mea lenga ngufu ai. Amen. Ai whakoa ina ua alua eile ma mawhitanga wale tausanga lenga ufa mtala mo tausanga nga iwa tasilenga iwa sufuru ma whai pepu ai ia te sema ai iwa tasilenga tupu ele mele ia ave senga mai leo na osu ingalenga mawai ole ia se upu wha alakalaka wha whengo whiele tana no le pone ia whasia mai ke mungu pene whasia ke mungu o ave whakausia nga ngaleanga mai le nā taimi iwa tasi. O le iwa tasi la lea te tala noa toi. Tausanga le iwa tasi walua iwa tolu. Kausanga ia na matua ia unofo ko kongo le malo lea. Tausanga lea na uloa ai. Iwa tasi. O le whaewe ingo au fofo. E o ki ngā inga. Tausa ili ma kau whapenana tau whai mato ainga se awala e maua i se mapsanga. O le kau mai lefu fo abe iai. Kau mai lefu fo abe iai. O le pupole kele kupe wānu. E maus nau ia maus e malolonga. Ta umari fo tuila o ia. Ta umari fo manua o ia. Ta umari fo sa vai o si ia. Se yo o la vai na fa pena na tinga ai na wa vai ko le matou ainga. Na ave o fer wa o mfai sa vai. Ai fai lava fo nge se vai ko wale mfai sa vai. O pero laisa a ko le tino. Wa makai fo anga le nga yoi wa ngalu tulo wa ngalu mutu la tau tala. Ngā le ngutu la tau tala te mi lea. A le keimi lea la ma rosi le matuka inga whea ai solo. Waku le fofo, le maua mai a le fofo. Maua mai a kala I lea tangata sau whea mai. O le pēa me masangi fo le yaka ko. Mai ke ngā so koe o ka ke lo fofo le, ka fofo o se once. O le ma ngai ai, o le fofo ngai. Ia ke whapenga mo le mena o le matou ainga le taimi. O le maua merkala alu. Se tamu whaia mua se to manga. Na o fo ia se matou whai fi au sei na taimi. Na whapena o na sau fia mous e soso ani mai le matou ainga. Na sau fo ima mai lang fo. Au ave ma mewa tupu teleri tinga aina sau se taimi le kako pokalami. O ki kango kala kai kasi aku winga fofo nge. Winga ngā luenga nge lei kongu ia ngangalenga. Se ia o lawa ina ua whapena na whaatitele ina lo utinga ina ua le mawhai lawa na toe ngai oi lo utino koe ale nutu tulo toe ale nguku la tau tala mai. A o le kingo a kowa pero raise ua tinga ina lawa. Amen. Ile kaimine o lef whea vea solo maka mawhai solo mātou ainga e sa ili solo fufo e tau mawhai e maua se tau mawhiti. Nā mata mai ola po a se i o ai fua lawa ina ufa pēna. A koe o iwi la tuto e taimi nea.
Ma tama whai ale ma tau ainga le taimi alofa ina ia maua se mapusanga ina ia o maua so wola. Iai fo ima matu ainga kemi a wala fo le ma ainga le i lewa lefka ma whai piponga le iwa sifu. Ai o e lewa kasi a makanga makua i o whaalongo. Whaalongo kunga e sele ko inga kinga inga. Mai a le iwa tasi le saua le tausanga antole le iwa tasi. Ea se i le vaenga i a o ke topa i le iwa tasi. Tausanga lea, o le aso lea. Por masina lea, na matai loa. Na ese loa le alungo le pokalame ki a polo i hata o le taimi lea. Wa umalo le whea vea i fo. A wa matalonga o mai loa, makanka penga le avesenga o mai tonu matou whali. Wa matalonga o mai ka penga tau maua mai le mwhain savali, le mwhain kurunga, le mwhain si le lima. Na o le mutu le tau tala. Hallelujah. Ai, i le taimi lea, o le aua matanga si le popolo le ainga, le tina whapea fwoi so to rua mana tau. Wa si runga le atua tuwale ma popolo e se kamu maua ma se toa po fea le me maua ma se fisoswangi moa o le taimi. A o pisi la tau ma whai whainga nei. A o whio hai ma tau whai whapena o na whai mene. I le kei mea lea, o i ngana mai longa nga leanga, si wha mai e ma utu tonu ar whale. Pawa mea nei loa ka maiki, o le mou maria se mai, o le alua se maria mai tonu ar whale. A o nofo le matou whale, le fuwa ai matou inga, na taimi matou whale, e whapena o na toso le whaase e alunga i sana. E pongsa a to atu piko kua. E paole mena i loa e tangata ia, nai tamaiti sa iei, whapena ki kilo a kore masangi lunga, ma le aluese mai whafo marifale, ma mei malia kua e pungsale. I le kaimi lea, a o whaalongo ia nga yoinga nei, o tele i wa ai whaatasi se anga leanga po a fōringa, po a ko e ngā mea nei, po ai ia tangata wala to avea. Ma le paole menga o loa le taimi, o le whaavea ia o fō ave lefu, o le whae ia o lea waku le fofa me o keresa tu lou lava a inga ei tangata ni a waku ofe me o sama yafi waku o singa le avele a waku o tui atua a waku o ofe me o ngifoloa. Hallelujah. Ia o lesi kaimi wha mai o le wo mai whaakasi la wanga ngai whapenga a leka ka oko lesi nuu ngā o le ei le fufo. Amen. Le kure fo ma tu loa ma le lefe fa pena o le fo fa Solomonga. O le kule lo makua ma le lefe fa kali le kai me fa pena na mai. A fe me le kala le kai mi la ke fa longo ko la fai tana ne fe mai o le wo mai uma la tu e kon fai e misa lo ma fai o le si vanga ma ave o le si vanga mai e fa sio. A fu ko uma la mai fo ina wo fa la ina mo loa ina wo no fo tono malongi se la de pelo o ke ngi. O le makua pepelo a me ngi ke whanau. Wa pena wa tose ka ni wha makara kai kasi mene. Ai se o tala nola i titia i le mon mau se ia wha pena na se i wha amana malama i ka komita upu le pone. Ai ane i kusa pe a ma le lima i tū lao whea rua ia o matpongsa a toa le loa po whele nei me o ye. Le malama po whele mea whai o le lo le wha alongo se leo se tangata whai o le malama le loa po whea o ye le nei lau langi o ye. Se eu ka whaalongo fo i se leo, se eu ka whaalongo fo i se tala noanga, ale pau mea ke na ngonga ia uia o le maru o sa vili le mene ka iero kingo, a lea lama ke nei lopo o whea kongu le ngai mea o ke iai. O lai whea mea. Se ia o lama pe ha ma le po a flima i kula, po le ongo i kula kei mire. O whaalongo i funga le pong sa angei. O whaalongo wala kalaka le pa o le vai, ngā mamau wala ka whaalongo. Sau asa o whaalongo kunga. Wala kalaka ua kusa lau au tafo au le vai. Mai le mamau ka whaalongo le pa o le vai le iei. Na eo ke pauanga le mea lau ke whaalongo koe au wala kalaka. Se whaasono me ngā le kalaka lau. Le hoko mai. Ai le ai ma so uloa sesi. Le ai ma se tangata ke wa ai ai. O ila lau te tala noa tu o ila.
Ela ke le ngo famtala mo kung inga le ile no foanga le ole vai le e ese le vai le ka ele o tu le ile me ngai ke le mele ole no foanga le fa pena ona fa pe pole ale me wole fa ngai tanga ia no fo ai fa kai lo mo muri o lo fa pe nga pu le te nga le no foanga le ya so ma o no foanga le ele ese o ko ka pa u lunga vai e o au tafa ko le mene pea e fa pe nana sa va o tanga te va ia fa ele ai ma se me ka se pa o le ai se va o le se me ka ko kongo le no fuanga kongo le anga ma me uma ele ai ma se me lo ai o se me ku fu o se me vele e so solo ni apo le leve o ni va o fole a tu so le ma ku ma le o ila le ka ngo ku pa ole me no falongo wo ulaka laka I le me ta fele pa ole vai se yo ole me no falongo wo ta ocho lunga me pese papa pa se moenga mo ki falongo ko kala ma pa ku ole me no ta ocho au se upu se falongo se leo se tautala au se le ai ma se me au se va ai fo iskanga ka ke mi le ai ma se me le ai ma se si le fo se fa pe mai ole mele al pa mele ke ka ole ngol ma to ai Ole ngolo tina, lau ki kau wat wala awa. Po fea wala aule ngolo o se matu ai. Ma lo le loa, wa kusa pe ole ke le lo ko ai mau ese ma matu ai ngale mele wo o ye le mele wo ka kia. Wa ko ai o le mala le mele wo o ye. Ile kai mi na male. Pe a male afai kula kalu o ta ocho wo ma pu fole le wo ta ocho. Ai o fa longo loa fa pe nana kango mai le lima yo ta o mo kam fai fa no fo mai alunga ile kai mele tasi o ka fa pe ku lunga ilo uru le ngai yo o ka fa pe ku ngale ai ma se se ke ro ai fo se tanga ta ke ba ai e o ile lima ngi ka mi o pe ka ro ku e o fa no ka kale kango yo vai ke le ai o le pong sa e o lo lima mo ko ni fa ngai lo ele ma fai ngai lori pong ile pong sa ya mole a fai tu la kalu na kupule la ngona le mele te fa lo ngoi ai ola ma le mori yo vai ola mori au ta fo yo ai ola mai ngale mori au e ola ma le mori ke va ai ele mori ku se e ola ma le mori ai cafe ko koi umale ai ta fe le palpala e cafe pese me vele fua uma nga fasi pese tanga te fua uma tu loa pe fua mo fasoki ai se singa le toto le mori le e ona pa penga foi le mori le uta fo e kukusa le ya va inga ele ileva la va na uma le leva na ola au tafa le mori ele ai pe le sisi le mori ele ma fainga va ai ku foringa o tangata pa wale mere ke fa kilo koi ole mala mala awol ele ai ma se me ke lo ku vai kilo ku mori le ke le fie va ai le la va ko le mori ni pa pe po ai le wa o ne tangata wo uma na fa amen ile pe se furu minute pe to su minute au ka fa le mori le e lo to mori au ka fa le mori ai sa wo lo male limane ku se sa wo le limane e sawe e hu mai le ipu te le lava o le ipu le nga le mele koko le tu mo no le ipu le la sawe o ka fo le morire a se upu se foringo se mele ke vai ko le lo nga pa me o lo ko le mo o le ipu le mai ma le lima le sa o le lima la a se lima se kana ele o se lima se tanga le mele la mai le fai o le ese o ye foringo te va ai i lima nei o le ipu le mai pen o fa tu ai mori le singa ma penga o mar singa pe la nga su ma le koko o se me vole fo mo fas la singa le par pala le mai le ipu le ile ipu mo nga o fa pe na fa no fo me nga fa ingu le koko le ipu le o le ipu le tu se fa pe le mi ai kumbu le toto ile tenia le ina wa umana inu le ipu le mo o ko fa o ko le ai ma se me na ula muna ina to fa ngofo mai lunga sau le ipu lo tu saleia
Ko whakaoko kula i lalo, o whalonga kunga, pewa maangi ki hiki mai lau tino, ko whaangofo mai lunga saulo ma le polonga kolu, o i ngala, nga uma le tolunga, o whalonga tunga, wa ese lale mele o whalonga mai o vai saua i lalo o vai se yo o mai aringa, o whalonga o vevela. O whalonga le mea o vevela tele mai. O whalonga fo i le mele o sau, e ese lunga malose o whalonga kuna papalo, tino ma mele sau. Lea o hangai mai lunga se yo o la mana o whalonga, wa matanga kaulo uru le mele. Ana o mea i le mele langona lea, se furu minute vai o lau te mo ingo lau te nei loma se mo ingo whalonga, o pei a palo uru teimi lea. Ale keimi lea wa matai, na sui wa makang nga whapena te tala la wai, ala o whalonga fo le keimi lea, lele o whapena na uloa wala kala, lea au ka whaua ule, e tala noanga i e whai. Ole keimi mua le o whaalongo i tala noa le kala ngoa whaasa mua, e ese ngangana le tau tala ai. E ese la ko nganganga le kala ngoa ai, e ese upu le tau tala ai. I le keimi le. Te ia o lava ino whapena, o whaalongo kunga, wa ese lo umalosi, wata tala a tolo umalosi i keimi le, whapenganga ulangonga, wa popula atu o mata, wa amata longa pe kala le mu whapengele popula, ma o loa le mele, ma o malam, ma o kira atu loa, wa vai e kulo i luma le mele te o toi. Ai, e ese ia ko inga fōringa e kuku mai mai. E ese ia ko inga mea tutu mai kai kasi o luma. O lai tutu mai, o lai whapena, o na, e si o mia a tō le mele. I le keimi a lea le tutonu le titala noa atu ai. Inga ua uma ipu i e tōru whapena na o whaalongo le malosi le. Anga uma le ua whapaua lea e le ai ma se tala ma whai mai e a le ua o uloa la tō ua o kiro ua kakala la wai. Ua o ngai oi, ua o malosi, ua o savali, ua o tango ua whapenganga i oi o vai whaalongo kunga. E o iau lima o whapena na u. A le kaimi ina ua uma pea ma le se fulu lima minute teimi lea. Ai pa o loa ma pe o le ale nga lulu o le me lea. Kau whai whaha o umai lalo. Kau whai whaha o umai lalo e nganga leanga uma nei. A konginga le ki karangoa koe na whai ene me nei. A o le me lea. O le winga o la tui. Pea tuala ofisiri le vānea. O le osinga whenga inga le tāua o le whai tontonginga. Le o mafua ina mene. Kusa o le whakari tangata le na koe. O la uala mangaku le mele. Kusa o ipu koko i e toru. Nana ua uroa i wa sui le malosi. E maumai. Wa sui e le malosi. Ia o te le loa le keiminga. Po le hale si mele a. A le paua le mea o kei. Inga ua kau whai whao. Foko a uroa kore makala aku si mea. I le si va ia. O lai fo e kakare o ka whale le papo. Lai nga me o ka whale papo. Ale keimea inga ua susuru ke peska mai malama na susuru mai saua ngai ruma. Ska mai malama mai lo le fōringa o takatale sau. Abar keimea kau whai yo mai lalo ma whao. Ale keimea savali mari tangatale savali mais. Ska mai malama nga uro karakala ne mu fore malama le ma saua fōringa mai o le tangata le o sanga o lau lama ma whao. O lau ngona teminga. Ai o sesi kangaka whapeo hao. La sang mai luma. Ai au ma ai atu au tafa. Le ka foi fao manga ngalenga ne. E le isa singa tu. O le ka foi fao. Fua ulo muli I. O sa kangi le sa vali mai. Sau ma le tangata tino mata ngofie au le. E lo ese si pere niso le lalolangi le nei kau ke o lam soifua. Pe kukusa ma furinga o ai ai. I le tangata le kei ni sawa. Le hai ma sisi e whaatu sa e whai ole au le lei o le tangata mau na furinga ma mena sawa. Ia ma kua mata ngofia. I le keiminga. E le hai ma so uloa. Le hai ma so umalam lama. O sa kangi le sa. Wa whero kiro kai pi fo yo. Ai au le lei la tangata. Kua au le lei la. E le penga wha koe kere ropo e sisi kankal. Ni ka ngaka I langi ngai wheme au le lei pe whaatusa iai. Pe anga yese me po aka le taimi me po e mai fōringa tangata. A le kaimi na tau nuu mai I. Kau whai na tala no mai no, wa tala no le ngangana, wa ese le ngangana e tala no mai. O ila, leo te tala no ai, o inga whai le mea ka o le o singa whengainga. Leo singa whengainga lea. A uma le malo lea, wa tasi marita ita I lea le malo. O ti koko inga whai.
E tamau mai sa mo le mau le tau watu. E kopi le malo le atua ma le whainga lang whenga. O mea umai anga whailanga o kangaka sai o e malama lama le whenga le atua. Le anga sau loa, le fo sau whailanga mea le i le lolangi nei kau ke. O le avenga o so stangata whapea, o le whainga le ala whaie. Te loi, ngau ngā ho o inga ina o whapea, nana sau tangata e whailwhenga. Le ngata o longa lima lea, na pipi i le mele lo mau. O folo le ngomi milo whapea longa lima. O le mimi longa le longa lima whapea. Lau whaalonga koe pe wa twist lo ma pe wa ese pe wa upside down. Lo ma fo ma me wa ale kai me le tasi, le kai me le kasi o whaalonga te tonu lo loto. Ai. Pe se vai bevela punga me ko kongu le mea ka ureika. Mea ka ureika koe whapea nganga ma koe sau a toi runga. Wa koe sau a koa i runga mea uma na whapea na o le fia fia. Kusa wa koe a mai uma i runga mea uma. A o le kai me le kasi wa tango mai roa o le ipu muri ma merenga ia koe whaia muri ai tau. Mo folo ma whaile whenga inga le, ma whapea nana whaatu mau ia tau. Ma whapea nana whai i hau i le kai me le kasi. E wha sui a kolo ma whau. Sui a kolo la wa ai, sui a kolo fa longo. E te mea lea, wa o le toi mana tua lo te orua, wa o le toi mana tua lo tina, wa lu ese lo ma fau e yeilo te orua, e yeilo lo ainga. A le kai mea le tasi, ua makua tumu lo ulota le mea tau leita. Le kai mea lea, na maa fuailua, i le kai minga pipi i eili mo tangata i mele lo moauru, se wha solo i whara lo mea o taringa, le kai mea le kasi, na ngā ringa maa fuaunga, whaalonga kuia o ngifo wa sinisili mai alo. Wa sau i alo ngifo. Alo whananga a mata malo inga, mai ale tausanga lea. Le iwa tasi se i o ma le iwa tau. O ke le koe aia se mea ai vela. O ke le koe ai se mea ai vela. Mea ai aianga ngaleanga. O le toto tangata ma le toto le manu. Whaitasi ma mea mata. Mea whananga o ai ele taimine. Mai ale kaimi a koa le. E tau mau masa mo le whenga le mea le anga le whai. Sen mai noa, o la o lama ta whai o inga whai, na sainga ela kong kalake i, o te whapena lue, i le mai ngā tangata whapena, na tu uaia ngā leanga i kokongu. E a mai tangata whapena, o na whai loa le mana sātani le tau, le malusi anga sātani le tau, ai whapena na mumori e ngā leanga, o le whale au ke aluai, mai tau mai, o le whale, o le keimi alinga mātou oi, e lima hawhia ngā leanga māko ke whioa, e le kasi sa ngā leanga mātou teo, e le kasi. O lau te mori mau atu ia te oe le sa mori tae au le whiwhine nei. O le te tala noa te e pio tala le ale mareko, pēra mareko e ngā le ile mena. E whamai kara Iesu whamai o le luka mta apoe. Hallelujah. Ai ngā le whaamtananga le whamai tala ale tusa luka mta apoe suma tolu. Amen. Te wa pesa o a whamai kara Iesu whamai o whasili aku oai o tolu. E me o le ke ono. Amene, a whamakala le ke ono, pa mei e fia. E ongo afe. Wewa e sa mo le mele tam noe. E le kala ngonga se me tasi, e le tala noa mai se mea, e ngā o se vāenga se tasi, le mele kala ngonga koe. Amen. E le o kala ngonga, e le o kala ngonga o se me se tasi. Le foi e maua mai le tae ama le whewhile nei. E leo tala noa, e le mawhai, i le kaiminanga mako mai ei, inga ua umalo singa whenga inga lea, o inga ua ai ei roa, le suinga o fōringa tangata le. Whai o fōringa kasi, kusa a whaamangar kanga nge wholopaka ko, kusa eru umai konguka, kusa eru umai konguka ka pe a whaamanga. Ngo winga e le ai ma se ngō, i mea waka i ua, le waka o iei taimine, i e vaenga, ma ngai aore o lau whamtalanga le ai kongkonginga le te whia turi lo atu mo le whaafonga mai in manu le tunu o le vaianga le o le ifo mo anganga le anga i kia sākangi longo winga o lau whamatalanga o le worship i le keimila ia. Amen. Le sile masa mo ki mga ta watu ya te oe e me se konga kolo awane i whapele vivi i anganga le anga ma te moni ia sākangi ke lo o kou le mea na waia i. E owa ma le lua tūla kalunga ya waia e pepese, whai e ese tangata lako ke pepese ma lako
fa leo mai tonu o lantou leo ki kala leo ki palau leo o me fa ili ai worship ka ba worship la kanga lenga nei e ka va vale lungo pala al fa pe nana ma ku se olo la ko mo aulu ngi e olo vai mo mai ku se olo mo aulu ngi anga inga e fa ai fo nga le mera tu mai e o foi nei ke o ke me kele ko ku ke me inga o uma le singa fe inga o foi le was la male mano nga le e mai ke mi e foi ya pero fa tu na o lo manga ku nga ma ko nga le nga ina ma tu ye ai ina uma e fo le singa fe inga le ai e mo le si va nga ku ko le melenga le o mai fa kasima o le manga ia o le vai yama le o e ni fa matalanga mal mo ma o fe fa compare ia tatou ke mi ngei o se luta fo i ma se fa malo si au mo tatou e mai se lau ke sia tai mo vi inga amen a fai e tala tu spa io lo i fo to ina to lus fu mal fai lo mo fali mala to wi fu fa pe a to pa ia yo a fai o lena vai e fo yo ia ele se le u le tua se tau foi la ona tatu la ngona pe foi on kako a fai olai foi fuanga le anga ya sa kan ke ma pia fa e ka kaula nga sili atu kako lo tatu wi foi le tu le kai mer sauninga tai mer vi nga la nga tasi le vaenga ua a mata na mo e se tono sauninga amen menga e tau vatu sa tala no ne menga Afrika ko vi inga ma Afrika ko worship kerosa kero e maria ki a polo ka ki kilo me tanto e maria le ngole mele ma ko ke le ale la ko nga yo inga fai ko ngole mele tonu no malo pe ano fai atu ele ai ma sanga nga le nga ku ke me e ku sa kangi ke me ka mu ko yo e kai me ye ta esa kangi sa mo ke fona le kai me na o yai ko ngole malo le o le fai nga le na o ai o le kai mera ko isa kangi langa le kukusa sa tani male atu me fa nga le fa nga sa tani ka mi donga le la fa pena na ka milo fa kasi mai o le fa tau wino langa pokala me le tu se yone ina ia fa tau mu langa pokala me sa le fa singa o fa mutia e fa ngala ia ta mi longa le la fa pena na ta milo fa tasi mai e fa so o le la lo langi langa le penga le fa a la kula sa mo o le va inga le a fa le fa sa mo fa penga fo la langi te me e sa wa i isi anga o lo fa penga nga fa mele o le fa o le ifo ko ele o tanga tena lo le se ku a o pese ya fa nga u fa wa tu se taimi walu ya pese ya le fa nga mo pese fo ia rock music o pese ia rock and roll ko inga pese fa penga le ke va ile le fia ku pulanga ke mi ngai ka mga pa o mai ka vele ruai ko a ma fa ila le pese mai ke lo iska a ki kilo ngai ke le o se foi pese ia lai ronda ke Apollo ke lo la ko instrument e fa le o ile la ko worship le ya sakan o le la ke fai e ko ko mo le e o foi le ile a mesa le si o foi pese le o le foi o le quiz le singa o foi pese sa la ko o le singa o foi pese ke le le involve sa kan mo malo fucking ngo la ko vi inga pese e fa pe o le kele lo kanga e fia e fa pe nganga la ku wose pai fa nga pe senga le foi la kala ngo ko ile po le sone nei ma se me yo ka ko vi inga pe foi o ka ko vi e sili atu le ka ke o nei ngai lo le mele lo le ri lo langi manga nga venga e fai o langa nga wenga le fai ina o viai fa matala le atu le mele o le mea le sa kangi malonga malo mai ali sili yang fa makala o le matou fono le ia so uma e fono ai ia tamo faia ia awana i tele se vi inga e alu i le atua awanga i kele se kai me vivi e kanga ka i le atua o le kele o le kai mi le ala inga mai faile mele fa avai pai a tangata e o le sa pele i o le aso e tapua i ai pele i faia ka pua inga e fa ai ka le sinu le awana le i o mai i me ka pua i o le lako ngal venga le fai lenga o le lako o le mission po le melenga unga i ai fai mai ia mātou awana i tele se vi inga e alu i le atua e poa mai ala le vingo kala ma fa penga nga le ala ka ke fa pema ka ko ayang me foi o masa nge ku ka ko mai ku ma ka ko le vivi ya ma le si ka ko lima ale o le ngal le fai ka mi ngai
A fai o le mele na wai o le fono ma me ume tala noa i fonga sa mo marka ko pukalame le ponge nge fa pe ke no le malo le o le sile me na uloi e kinganga kele ke me fai inga a o le fongo so o e kala mo so de ki o Yesu fe me a kule sa kangi o se malo fe vai lo le Yesu e ma popo kele malo le na o no fo ila le ke me na o no fo i mo o ye te tonu i o se malo e ko ai kele ke me fo no ai ma kala mo o mai kinganga fai inga o mai ko kala mo fo e koe fai fo esi fontanga mo le pokalame ale ai wangi mea uma tafa o mea nge e kala moe pa ai kakai ka kalo wa ai kakai au wangi i kele se vi inga e alu i le atua au wangi i ho i kapua inga i e fai si lo e poe mai a le pe fa kala le e kelo ki se o le ke aka awa a fai kuka ko fonga kalo kelo lau ke si ana o la fai ka ko premiti fai ka ko all night e fiu fa kaki ai ava pe o fai ako le o night le fai e ma mea ai ele mis o se o le taua e koe whawhangu wai tātou e koe encourage ai ka kou i le mea ka o le inga pe ala on tātou whaalongo mon maua ia e le mga o sa kangi e le kioa e o tēla o sa o isi kangaka e o mai o le lei a te whaalongo mai koe misa ko al fale la fe so ka vale no mai lea o le vi inga o makua fa tu muli vi in mamalo le tu o la nga sau o le la sau ni tu e fa manguia ya la u ai koe o se fa ia se ve tu se tala le so se kai mi na vai lo a makale misa le sa kangi kanka luku ina solulu a solulu o se tofias folele senta ia e o esena ia sa kangi e se nei ma ko e vai ka karoku e le ola fa sa ai o i fale o i me fenga venga ai o me fa pena na pot ai o me e toku fia mo le me tala no ai fia mo la to fa matalanga e mai e fia mo ko mo le me le nga le nga fa tu la tala e le lo ki Apollo pe ai lo te Apollo e pe ke me mai e le mawhaina sopo ia le mea le pālea. Langa leire alofa tu no le atua le pui e tātou. Le whainga wa ai ei o le teimire ngau ei o. Le makau kia le pui ngā le atua le kokongu i le mea lea. A longa whala le lea le nga whatua la utala di pōnei o ngā le ngangana le e tala noi le upo le atua. Langa le tele tātou whai mai tātou tano mo tātou whiri. O le ke ngalo e kio, ke roka kalo mo tangata, le ke kalo e whapena, e whamanuia le atua le anganga leanga. O le whiri na, e leo ska ko whiri tangata whamanmole, e toi whaamalamlama atili le menei, i aua nei o tātou langa a kelo ke mika ke whemera, usa loko ko a vea le menei o e ko sifi e mole la ku, e fia ki le ila, tō wad pēo pengo wheatu. Aka ko e aveka ko mai fosa moa, fo ke mongi mala tō i e whapenga, o le upu le fia kule ke mongi. Le upu ane fia mo ke mongi ai fai e kanga ka whemai ia o i e foi o i foi e awala mai le whingalo le atua se ka pu e mai ane mene e fia ke le e whaalongo le mene e mai ia o i foi e awala mai whingalo le atua a le e leino le leia o la kou le whaasingo i e le kala le pea o si ia kule mai pea wakusisi e mai te tule palma e te onule wai o le tana o le wingo lau kala i mele o le fofai pelele su e kuspa ia le ma le ia tala le o le saumana o ia la me fina ngalo me tu o le usi o e kuspa ia Amen. Le mele te le Samoa whaongai fo Samoa kuspa ia su e le ma aua nei whasase ina tātou le melea Samoa na pero whatu saustami whaamalamlama ala whai atu pēla whamitala aua nei whasase ina tātou le whaongai kuspa ia lea pēla o whai atu, o le winga le tala nenka whai atu whai o i awala mai o le whaangai o ingo le mea lea, le whaangai o ianga leanga le tangata lea, le kangaka lea, e le o le kuspa ia lenga o le kangaka lea le whai atu fo o ia fo ila lau atu i ai le mea lea e whaangai o, lau awe i ai le malamlama o awe fo i le whaatinonga e whaangangana i le mea lea, o le mea le tauturi ia whapenana ofo tangata ia i malato loa le wo whaangatu spa ia e whaalafi la kou
Whaalafi na ko ia awa nge aliali lang ko ai whaalafi lang ko I ai aliali kus pa ia lea lai whi mai ia o I whai wana mai whi ngano le atua a leo wa ave ese a toere ma Fofoga ka ni mene a o la ko le la lafi I o nganga lea nga nei le lo ke whai a Samoa ma le tunu pele ma lo ai nga pele le leia pia o le mema nino ma le mea tā ua e ka kaunga ka ko malam lama e le ka kaunga ka ko whaonga ina le mea nei e whaasa tātou le atua a whainga whaasanga ule malam lama nga whaasa le atua kere ropo la menga ni whaasa ai nga uaru loi o loi nga lole mea fuanga na o tilo iai I le secret ma le loloto le mele whaikongu I na o loai e te le nga yoinga nga nganga tua le mea nei e ke le lako vaenga lai play mai kong I le pālea ina ua tātou le malama ai tātou le mele le ki oale upo le atufa me ale se malama e whaata ape ina tanga ia le longo winga e tā ua tele I lo uala moli mau I le nei a whiawhi peo nei tau maua mai o I na o loai ia le pokalame a kore le pokalame le whai nei o leo mai le ala linga lo ingai ia vi inga kamai kamai au mai e makua au mai kamai wai ese ala wari ia mai pesi ia ke whai kua se whai ala utala mena o lo ulang o la u wha along wha pea ui o le o ngi kipa lau mangi me fu me wha I le ko nei o leo la me ola tu loa o leo o le au nganga leanga ia le lau ke o lako leo ke vai e pe ka pa u mai la no se au vai ai fa manga mai mala ko nguku le fa sa le sound le ele ki oa le mena fai le tua le mesa ia I tangata le o langa le me wa no fa soa I o I lona malo le fai e tangata vi inga ia te ia le fo le mai e ka ngaka le mele fa pena na la tu fai me fa nga e kai me ku vai ke vai au ke fa longo le ki oa o fo le ke mar kama e ka le fai se kala ai o mai kama nga fa ma ia pe se le mai e fa ma ia su ia la ngo ngar kinga e su ia la ngo ngar kama e ke ia wa su ke ia o fe le so so la a fe mba fo mai fa longo longo ngar pe se le ke ia wa a le ngalu ngar ke le ngar ai fai le ngalu o le ka ka la ngo ngalu o le ngaluenga e whaonga mai pesenga ia la ko ke momoria mai le au le la walia o le whaapenga nga whaaleanga ka kupuna o le lewa le po ala e ke whaalongolongo I kama ia ala uma kua I ngā ioi lua o le kaimi e whapenga le si le me kakau ai maua la le I le ngā kaimi sa kau le kele I le kaimi rangi ai o ke roa au iau makua moa hakula mene o le mewherero lo wala o koe alfa kari mai o ai ke rei roa wa ele e se tangata le learing mafua ke le me tupu ka ko whanga o ngā ruenga ia mea ka kalango ai whai mai tala Iesu mo ta o mori anu ta pato whai pui ai waru wawa hasana o le mea na wale whaari mai se wha matia ngā ruenga nei lela kau ka kalango ai le pōne nei se I tau whape na o na tau tala atu le mere o mea lai whai Amen Praise the Lord I ele o le mga iol whasoa nei po a tau tala atu le mon mawa whewhea e winga le mena ba ai wa leva nga ye ko mo la fionga le tua ele o se tala fa ngongo ai wa leva nga ta atia I tono la fionga le tua a o le mena o ai o fai mamoli mau na ba ai tino ye mata tulo o le ala ko fa fo I mai le tua le ola e sa o moli mau le mena in person na va ai tino ai le mena o le pere o le tāua le nā, e toi whamanatu ai a oi mā, e toi whawhangu ai a te oi. Le ai e le una se rau whaiponi ia. E ka alo. E alanga, no whewhewhe, langa o le mana o le tua le ia oi. Pe o hai le urtala o le kakopol kalama. Le mana o le atu. Le mana o le atu. Pau ala me whewhe te a polo, o le kangaka la ia le mana o le atu. Ai a whaifoi te whaula, inga e ui whauta mana. Ele ai se fai kaunga ki a polo ia oi e pupusa le ia e se si ia ko lima le sa ala a kamalki o kama o kenga ona ai se a wala la ia o pese so se poinga a wala le o tato I loa temni o pese e nga le loko le tama I tene tu lo romantic song le fa longo I tato whanau
Awal taimi ne aki kilo ngai kupulanga. Maka mai ki kai ngai. Ele se kami ki o ko vai ko ka telefon fa pe. Me tani me tani. O mea foi nga o ia phone tu ai. La fa pe o yo la fa long. Ale lo se ha me la fa long. TikTok. Lesi nga le ki apolo le mai le ia. Ja ko fa nga o fa nga TikTok ki fa mai. O le mai le ia ta tu me. Me nga. Amen. Ole lewa tau maua mai le winga ole nei afiafi. Ole tau wha malamna mai no ngā winga nei. E re o tamu whai si ia e se ngā winga ngā lenga. Te mana o whai loia te o sa mo le whewhine nei. Ma tau tia o le mana o le atua le i lunga i a te tātou. Malana puipuinga, malana tau singa i a so uma. O le te tala no atu le kaimi ina uwha pēna na uwa ai. O le mea tino na wai ai, o le ai o se puipuinga le atua tangata le o tangata uma. E whapena o na iai, a o le tangata le iai le puipuinga le atua, o lo whapena te tala ina i le tai au o le whewhine. Le akikana ngoko le whewhine. Ai, o le mea le te mana o ta watu i ate o sa mo le whewhine le pēna o whai atu. O le makau kia kelo le atua lea, le lunga i ate oi, whainga kā kele pēna o whai atu. Whainga kā kele ngā loke mai na wari ia oi. E whainga tā tere o na lātou rā sian mele. O au pena o atu, na uwa ai le makaukia, ma le mele na uwa ai i le malolea, ma le pō, ma le aso le na uwa ai le mele, na o iai alo roto, e le ai sisi luma atu. E le fo sisi malosi wa ia te au peo le menga e kia, ma le mele na uwa ai fo. Wa nganga langa umai na uwa ai, e le asi se whapea nganga manga i se fōringa. E le ea ma se kaka, e o ale menga uwa ai i mkwa se se, e uwa ai le keiminga sawa le tangata le. Wa pēna o whai atu. Le matango fie na wa ai e keiminga sauai. E le ai se tasi e whaatusa i ai. Longa au le lei. A le keiminga liuai. Makua ese. Wa i ese a maori tangata na wa i esau. Marka ankale wa tūru mai. Oka. Whaeo ina teimi na uwha pēna na sui mai. A o longa lau lama le tu ainga tangata i le keiminga whapēnga o ngā tūlai mai. O lona malosi a tola lea na transfer mai e le mele no nga lue ai le mafuanga le ngalai o sisili ni fu mafa pena o na sui fo linga telo tem e o ia tini i o lima le temi sai ai e pengi a foi pengi mai u le mena o ia i le mena fa pena o na mai e ki a pololo e sa tani no ia ma lona ia malosi sai e whaongai le taimi lea, na makua whaofo ia, ma waai e fo le mato ainga na taimi. E se leko i ngā mena ia. A o le mele na tupu e le taimi, e le i koe mawhaia, e le i koe iai se kaimi, lava e tasi na mawhaina o koe ahia se mea mata. Se mea ai vela fo le umana wha vela inga. A maua le mamoe maka pe, maua le mua maka po le alawa, po le toto. E wanga lenga tumu nga lenga whan mai wha kipi. Ma kumu nga lenga ke me lawa vei ka wari. Kumu nga lenga le mea wha pe na ona whaimisa. O le mea le tasi mna oai, fie manga o le koko. E whin mai ngā le malosi rei ala tau. E wha pe na nau e ta ili le toto e inu mai. Ka kuwa aila tātou, a whai o le mele le whai tangata. Lea lako ke e ki kilo e. Le mele angala le lako ke o ia. Wa le mea tonu ala le karango, ma le mea fo le mana au sātani. E whai loa i langa au tau po langa au whai ngarwenga lea. Po langa malo lea. Ia makua whaakingo. Me whanga au mai whaakingo le mea. E loa nganga leanga ma ceremonia li isiri whai pule ma tangata ma nganga leanga umanei. Ua i loa e whai a ina ai le foi. Nanga leo o le whiau, o leo momoli le lātou whiau le whaatinonga o le whaatonunga. O le whaatinonga le whaatonunga, e le whaatinonga se sustasi, e le whakingoa se masinga, e le whakingoa se tausanga. Aso umalawa se ia maua mai le tangata le. Se ia maua mai kankale mana au, se ia malepe le loku lea, se ia whaia ina ke visiano lea, se ia fo i tuata, ia le ke visiano lea, se ia whapena. O le focus a atoa le ngarwenga mo tangata ua whaare. Wa pena whai atu, e manao ia awane i o le vi inga i le atua. Awange i o, mea ngai renga fia e o in wau kakai e whaia, e ho whaatasi ma tangata i e whai me leanga ma mea, e fia e whapenga, e wha leanga tangata e awane i a lātou roa na vivi i le atua. O le sine me manga i ane o ilo whamitala. E nei whiu.
ele feo ngaleanga ai fola kuloa ka ko fonta talo o le cell group o le Bible study ele au atitai o mai whaalongo le upu ai e tatau malama o le kako malo sianga lea amene o le upu le tualanga o le e me iei fwere malo si o mea nyei o le tau mawhai mai a tatau whaalongo le whamatalanga e le wheo e luako ki nganga lo e whai e inga ko sau ni aku le sia se whai inga a luako e le ai to e sau no winga e tau mawhai once loi ka kala le whaitoa lela iei a manoa i e pere au wala i tau titala noa i taimile nei o au wala ese o le mau e le avangoa o le lia lalang e ngā ke sao mai e tonu lela e whanea ngā i tēne o tangata i taimile nei Kusana mea tunua ngā le tau whaamana mlama le whiawhine nei o ngā le matau tio le mana o le atua le tatu titala noa ai awa o mea ia lenga rue mai o le whaavai o tangata ia aua nei tau nuu po kalame mo le atua aua nei lofo tangata le matau tio le atua lea la fuanga lenga whaatele la tu teimi ngā lue ma ngā lue tele o teimi wha ngā atua wano tele o teimi ina ia whaatele ina ia tele ni tangata whaavai ia tuu tangata le mea ta o le nganga vai aua nei o lua o le si mea whaire teimi ngā a whakakainga lau tala, a whapea lewa umana tala noa, whapea o tala noa tatu o lotu i nei o le aswalene ngei o le kako pokalame o le revival, kako loku, o le kako fonti kam whaela te apolo marikaimira wale maule ba, kam whaela tu umaisea pa noa e o mai e la o mai mea e whapea nana e suiere whaalonga, suiere tangata whaangalo le mene, kam whaia i le tangata la le whaatala le kalonga whai. E kam whai whaapisi longa mabu whau a leo ngā ke e o whai mai ia. E mausa o vonga langa lau koe whai mai pure o ke ova. O ke ova. Ai ova i whonga. E rai whai pāki i le menga. O lea lea o ngā luenga o manei. E ngai hoi mai e o whalunga mai. O lea e taua. Ko se whaapisi e tangata. Ia awangi i maua lea wanoe o le mea. O lesi ngā luenga pe o le mea kau ki kalangoa i ngā luenga ngi. Wa o ngā luenga ia le whaapena ngā luenga mai e. Whaavai a tangata whaapisi kangaka. Whaapena na mai i tangata le mea o le afo i le confuse. Le loto le whaapena o na wha-confuse tangata le mautonu. I mea ina ia awane i tonu le loto tangata i le mea le whai kaumaua mai. O le mea le ta aua langa no ki Apolo e pakau kia le mana o le atua le ia te o tau, ia te tātou. A kako kakalo matu atu le atua le mene, ma kako whaatonga i le atua. A tupu le mene, e tupu tangata whaatala le, o tangata whaatamana, leo langa o lai whaapea nana whaapea leo langa ele o sale i le langa upu, o langa o langa i le upu o le atua, le whaavai mautu le upu o le atua. Lea lenga mafua o na, maua le mele whaapisi lo le leia, na te lo le lei ina ia, o le ngaluenga la le tau whea i. Le whenanga a sau tangata le sau le lotu. E nga sika mai kaimi e whaapea ngā whiwha koe au. Ai alu foi la tiro tangata le wa amakanga afia mai. E kam foi e sau a alu ve inga la skia pe la fa solo ma fo fo po. O le fai era ngal nei. O le ngal wa. O si kaimi fa penga sa si e kuli mai le au la pe wa afa. La nga la wa matanga kolosi le mele na como foi me pelo fetu. A mai tonu wa me fai o le fasili ke le fai nga fasili mai. E fai nga ko ngo nga la. E ke le va no. Kerele bango me nga me fantasi matangata. Amen. O se upo le la ko pisa o ma ba ko ele ma fain ka le ko langa laia e ka ofi le mamalu le atu ai ma fona sau langa le sau tangata ma mai. Iko ko ka kala le ka ngo ko tangata fa pena nga o por sko nga ia lenga o nga tulo ai le ka fai. O lai pese o lai fa pena le tonu le fa o tanga. Ai o le sko ngai fa penga fia ai o le sa ke o mai ke o le ana le sau markama le wa tele le fia sau fa along fa la blave ele ma fenga ko nga yo i le mele o le mele nga tupu
so se kai mea mai ko pia makake mai po ai ala ngaleanga wa sau tonu wa le sau se kan kamalos pa wan mere mai ko ngola skonti le kan ko le rio sa o la tula ia mai fa pena nga lue mai i le to singa mai o tangata e amai o le whainga nge kai mi umai fa penga e re maloro inga ia maua le abado le tangata le anu i kua ma fa pena ni toi fo o le skanga koi fo ia kua nua koi kasa skepu kofu kongu mamalu le atua ai koi laa koi kua kimi koi fo ia koi ka wari mara koi lo Pamaka ele o te minga le wa le o mai tangata ma mai kongu lo e la isi kei me le manifest kongu lo ma isi kei me pe e sau salo maka ka pe wa fia momoi o le la baba ai vai a kure vivi ya ele o me anga tu anga foi lalo o le la ba ona o le o mai to kongo ke me sau ni ai ele me fai na pispiso la o le in mamalo le tu se panga na ua makua ya nga lue la nga o le tu nga manifest mai lo la ia Mera lenga ko ai kero sa mga sonyo. O ska ka ma file mo re ko kala la mo ko ingo fu ko las. La fa pengi las. La sa fa mai ko. O tele fianga yo ai le fai o ngola o polo ka le mana. Mera lenga fa tu tau ti le mana le atu le ya tio. Ya te tanto. Ele ma fai lenga nga sa pu le ka ko me fai. E pu le tanga ta fa tu nga lenga nga le nga sus kai me ka ko fa pena nga fai le leo e fa leo le mana le atua le e fa pena na fa leo nga ia nga benga ne ele ma fai nga nga no mai ala tu va ma ai mai le ko le lenga ma fo le mai ko re kai me ke muy e tonu le fa nga lenga o le la ko nga benga la ia e un maro se sauninga po le ale ma nga sauninga e me se mo umi ke le fo i le lava o se fai me umi ke fo la kankas la nga lo ia te oi e leo oe le tau tala, leo kaukala mai wheme e sau mai tutonu ia te oe. E sau mai tutonu ia te oe. Ole mele anga le sau mai tutonu, le kaukala lau tau tala mai ia te oe. E leo, o oe la le mafua, i langa le a, o e whaata ngā le mele, le tau tala mai e lo kukungu ia te. E ngā e sa vai pere i o mai hui whafua. E ko mumu mea nga. Umike. E la vase i ko ina, se o beana. Porque calor le fue le lalo fue que calor le fie. O le meale fue le lalo fue fue le fie. Le ngalo ya te oi, o le ke le ko kala le ke lo, le o fa le o mai le mele tito. O le mele como foi le mele tito, ko foi a fia ko malesile, a fia ko malesile. O ka mau mai. A o le ka ko le matala. E fa pena ona a fia joy matanga te lo istanga te mele. O le worse o le mele. O kulola ia o lo fa for kapa o aku yo ma ko fa ka ko ma o aku ka ko tona ia nga wa kulola ia fai lo o kele ia le male open door tar kalwai ele ti mele fia ile au lo pese ka nga ko le lo tu ko ai wo umi de la o umi de inga ka ke ia le wa fai wai mau lo mala mo tia polo o le wa kaukala i le mele i ngon fotongo no ko ele fifia wa afia o mai no la ile loto ile lopo le anga la le o ke le influence afia istanga ta loto e fai ke ya la tato me falanga linga mangalua mele ole mongolo le va ngoma tuala ele ma fai era wali la ki nga fa puare de vesi o le kaimia e lava i lea vanoa le te tala, lea lenga mafua tala no tātou tapungi whaitoa. Peo whamekala tu se apopo ma tu se whesu, tapungi whaitoa. O le kera kaimia e whapena nga rue la ura ikia, e kakala e la tau le whaitoa lea, o mailo mana uri ma losi na ia, na eka kakala ngomobua ia. O la tau la e whati noa le mele ka o uswhainga, o le whapewe singa. O la tau fwai la e whatau nuina le mission, le lako mission le, o le whapewesi, whaumakia, Ave ese matangata, fasioti tangata. O i le whaatanu ina muri anga, o sa tani la e ngake, ngake mai le fufosla nga la ke pomua le mea nei. Whaatanu la mea. O le mea le o le o matala i tangata nei, o le o mai i e tala no pera i watu o lotu maro tala no i. Whai alo i, e le koe ke ala i kamai. E le koe o ese mai. A whai a
ole mission lawa fafau e ngaleanga ole a ma lepe le roku le ka fa kupu le lesi e mai kongu i le mena ile o ila le na maua uma ya fa matalanga nei o ila nga maua uma ya ia fa mamonga nei le nga ma fu ina la to loa ma le mele la tupu ma le mele la o ye le kalesia le o mole o le makala ko fale pe le makala fo o ka ole o se kia kongu po se o la ko ye fa amakale mengi la fa pela konga o la ko la kango awa ngalo ya la to ole ko kongu i ma le wale ilangi ole wale ia ole silima li o poli la ko ele se sa ba o e fe de mula ko ngalunga o kamala ia le ta wale silim fa pule mali ole la tolanga le fa bebe sia ma tupo ilo de ke le o fa fitau ile ma kula i me lole me o me fa fitau ko mali pero man o mali pero awa olanga misionga le ia a misionga ele manga oi pawale olanga misionga ia fa malepe fa fe vai ia nga kupu e lole fa fitau ni tono loto ai le o malama ai ma se malama onga o le kaukala pe antala no fosteno o fano ele malama ke apolo mena no mafofa male mela i ngofo loro ai ngofo ma oi e tele kaukala wa e malama le poletua e ke ave ile tuol mena a wanza ke kaukala o le wo te tala ni fetu to e ulu fale mai fa ya ko ia let's welcome to my work wa e fa ya ko le anga ia sau ka fa wo o le mele ma ko ia ubika ma ko fa fi au ma tu o le fi ia ai ma pai ma la fa ai mai se ko lo e fi le mu ape ai fa foi ai ai olanga malanga no ka e awongi fa ni no o le mea konga i e tatou tuli mai e whanga ringa tā ua o kako mama mo kako kalo mo kako taitai i e tutu te inga o tatou e kalesia nanga o le focus a tolea mai a le kaiminga o iai e o mai kaimingi o le peana o whai atu o le makua i ka kereti a polo e sa kangi ma ngangaleanga nei a e ta uloa le mengi o e o ka pua i le atua nea lenga ma fuang whai mengi e funo lo le asole nei e umalo le fono ko e failo markana so le piki fa le piki fa se fulu fa lu se fulu ka kala pere mene o le mele no ta ingale sa kangi longa ia loko le inga ia malepe ale kalesia ina ia matua fa ina le kalesia ele manga o se me fole le o singa mangu amiki to mo mai ele manga o se me sanga se manu amiki e fa ia le me inga ia lo makua i tau le inga ia o le mele tu di awane i o awa e faati nga ia faia le me ia fa penana tau le ngaina amen ma ia faile me awane i o awane i ai le alofa tu awane i lo tangata le alofa le atua le ko kongu o langa si o manga o langa puipuinga o tele o me le ka mo fainga ia fa pung sai tangata awane o ngai lo tele o me le nga lu me inga ia fa le lo le tangata ia awane i mana malama tangata i le faalingo le alofa tu no le atua e o le mana le tala no tantou le mana le tala no le tauti o le atua le tele tangata kerusiano me se lo fa tu ma le aingo le atua ma so se kalesia e le o iai so la tu tantou mo tele me nei le la foi nga le nga tele sa vali le nga le nga sa vali pe no le me nei e fa tau no le me e fa pung sale tele ma le tele o tangata a wanga i kene kaka tau tala le me i le mana o le atua i le mana le swafa i su ke biso langa i lole le ki apole ko kele o tangata mala le mena le ma se me la ko mo i mena le ke le ko ma fa fo ko lo le ma fa ko so mai a fa o ila wala e fa pena na ui mai e le lufu fa tu la fitu so verso e fa ma wala ui la wala ke lo la e pum sa pe ka nga ngi ai a o na te me lo tangata le mta uti o le tu lo na mana le tala no ai o ingala e poloka ro i le ko ese a wala le ma fa ko so mai mo ko so mai ko ui mai wa fa i lo le ya ole e pai ngale wo e no ta e alanga fa fe langa ke lo le ki apo o le pawa le o le sua fai e fai ngalo ese amen o sua fai yesu male mana o le tu o le awala le e fai ngalo ese e le o se ngo se kanga le o se
Amen. But it's just a mention of that name. Yeah. And he will flee. Mangingo ale pole tu. Olono winga. Ole tato wo matana I vai hata itasi nei. E mai se tono kako ngaruenga. Le kalesia le tino ke riso. Tato uma. E ole au ngā, ole toi wha manatu. Ma le koe wha manu si au mo tato. Ina ia, we have to be aware of this. Ia kako matana ai. I kako iloa ai. E le tamai mea tato tala no ai langa o le tutupu. Amen. O le tutupu a. Haru, kau fore whai kau mai le mawe kom tau koe e rima wha mul. Mawe kom tau koe rima whai koe ono se o sutas. Se ia waku, se I toe tātou toi tiro mene, ina ia toe liu tau whaama le whautanga. I le mea nei ina ia tātou lava le mana maanga tātou. Ia ai mai se le whausia ino tātou tangata I le whatuatua ma le tātou I le mana lea. E le ai se me whengatā ai. Wa e tele me waringa fa fenta ma fa firu fisa se te apolo me mane ongo le lava e fa pena ona pe o le sapasule palungo me I te tonu tātou lava tangata a o le fa fengo fia ia I le mariko no tā koe rima alo no fai punga e ono se I fa ngata mai le sumata si fa mo Welo mama mai e o Yesu ono mo e mai lea mai foi a te ia wa langa mai foi o ia mane le tele o fa pe mai Se a launa ia te au nei, Yesu e le alo le tua sa. Palongo e sa mo e le mele tala no e meile a fionga le atua. O le Yesu le ue tali e fai malima faola, I lo le lei arki a polo le titonu ia te oe. E I lo le lei arki a polo le mana le titonu ia te oe, ona suafa lea mo le rii lea. O le mena tupu I, pena fuena tupu ia tātou. Ia whameka le Yesu whamei o te fōe ato ia tau whamei a whia mai fōe le ngaupa ia o mea umai anga na o mai na te toi whai loa tu ia te o tau e le awe Yesu le mele na tuu lunga le whanau whamei o te fōe ato ia te o tau le la iene mele e aluatu Yesu ai momo e mai e whapenga umane wa ai ki a polo ia te o pe ala koe whaisenga luenga se whale o lei e ke ro e ke na koe e wala au pa ia te o Pera ku fu e pala wale makele me kale koe. Pau mele fi falongo o le hala ukali atu. Ke no e la ku le fale e fa ku le kala rea e bala au mai pe fa men kala fa poa kala maso ai fa mai fa maka. Nga e ka kala le suafa ya su kapungi lo ko sa o ne tautala. E lo le ki apolo e yai o le ile mana. O le ko kongi atu o e le tangata le o leiko konge ke ole suafa le whenga ka e ia ona koe sopo mai se tala. O le ke kala ngoia ke oe mai experience me kene ke lo ke mine ke inga venga. O le ala wale ke mongi mare mai ke mongi o koe I. O le upuane, o le ala kala e whai mai. Ke le me mosa o taimi e su e ai. Oi oi. E pawana o kala whaku ka pungi na unku sa oe na e tautala. I le pole nei. O te whaape nanas Falea ngā oe I le mana lea, ma le pule ne le suafo Yesu ke wiso. O le winga lalo whamitalanga. E kau peo le mele tala no le mele. E laku Yesu e momo e mai. Yesu e, le ala launa ia te mātou, e le I o I lo mātou tai. Ngai lo le leia nganga leanga. O le tangata lea la kua kangaka e whape nganga whaaumakia la kunga venga. Whaaumakia la kunga venga. Ngā o ia Yesu, ngā kere kuria se ke mongi whea. Se oli. Lesi le mea tātou te o ke whaamarosi le pōle nei. I le kaimi ngau I o. Lalanga lenga whia. Lalanga ke whiu e whālo. Wālo nu whālo wea ma e whā. Langa o ke kulia. Anga leanga I se honi. E le o le kaimi. E lo le leia pe o na lātou roa I le mea lea. I le upo le atua le lako kaimi wa umane whaatulanga le atua. E o mea le kaimi ngai. Ai manga la e lako I se mai ma lako whaamalolo le suafa Yesu ke whaakongua oe alu se honi. E uma o fai fai ele lava o so maro wika la sa fai me era foi langa ke lo le me am ia o fa ko mo le suafa Yesu ke fa ko mo o sa nga ko fu mai alu fa fo sa o le ko foi mai amen ya kala ku se ai foi a le matam sa suma lu pe fai fa me kale ale tu sama te yo ele ma fai nga se nga ko sai le tanga malos ele ma fai ka ko so ngofo I ka mamarosi le pona ngaleanga le se longa ke whakongu e me poka maua mai e le mawhai la le vole le ke maua le whai tau bea le maua mai le whewhene sa mo pena o whatu atoe
Awale me piko sili lenga fia nganga lenga fio ye. E fia o fa nga kingo o tangata ma me ola. E fia kele nganga lenga yo i kingo. E o i me faitino. Amen. E manga o yo tangata. Ai sili nga fia yo tangata. Nalanga lenga fa metala tu spaia. Ale kai me uma alu e se lenga lenga fa meletala e ka amilo lenga lenga a sawo uma ke ma ko kafi le fale lenga ye. E tala no le tangata o nga ko alu le ko mai se nga malo se fitu si le ko la ko lenga. La le kala ngo ko fa mana mena ya tanto e le ma fai nga sau pego fa ava pe lenga o ke mo pe lenga o le pong sa lenga i. Ya uma lenga luanga le fa ves alu lo ko ya. Au mai lo ka o la boli ira e fa ku lo le wash pe ka mai fa ku lo me si le ku ngale o mai lo mala boli inga fa kingo lo mal me na nga le tala no ya le po ni fa mala pe a le winga ngale u po le o le si le vai nga mana i lo wo fa mtala nga pe po ni ya e kulia foi malo i lo authority le ya Amen. Ia e malama i le authority le iao. Awa kele o kirisiano. E kau kakala i le pule male mana. Al whaungaina i le ino, i le malama i. Awa langi e kuria, wal ke mongi malo malama fo ingale. Ia ke o whasanga me leanga ngale hao. Whakaungu ulo le tala kuspai wale whanga o seve. Amen. Ia e tau tala i le authority. Ia e mau ki ngoa le authority pe e kau kala. Amen. Ia e mau ki ngoa le authority le ngā mai e le tua ia oi. Ni pule ma le mana o le fesiri. O la mea le inga mawhai ona whai e isi ngā ruenga wha malolonga. Ai le mawhai e oi. O le fesiri. Langa ki le o mau tinoa. E te le o tale tonu ai foi. Ngā watu le whamai. Ngā me foi ia ai fe au ngā fo ia pai na kai ele kai kong le ngā ruenga ngā le tau whai taratanga ia le ngā ruenga le tau tonu ne te le ngā le whainga ngā ruenga le ngā le whai kong whai me whainga le ngā e tu tusa le leile whao unga lei o le si whai au o le whao unga ngā le antua ngā awe ngā unga o tu tusa e whake nana whai eile me alofa ese me alofa whaangai ale whao unga lawa le tasi mai le antua a tau tale e tu e malolo e alanga le na le malolo nisi a ko makaku lua e ai le mela e tonu le whainga bilisi lai mo fo tonu e alenga mafua ona e le mau e oile malolonga le langa lai ale mele e le ngata le tonu a lai e a si au tamai kama i ahilo e kama i puanga e lafi koko e le o whapena ai lantu loi o a lai e le whai au e le mea lofa tisana spirit e le i kalangoa le ke kalangoa a lau whamatana mai antua ke lola oi le waangi ki a polo le wama whakwa e la ngonga lo inga le mamalu le atua le whamei e seale e kiri la longa inga ai sea langa lai e le mea le titonu ai e le mea le kong atua e tala tusi whamei e mareko ia le whituro kasi golua whamei o le mea sau ma titonu le angata a le mea laku elu kukongu a o le mea ngā le sau ma titonu alanga linga uangi o ka ko whai whakamalani tātou whai arau ke sanu la e ko ke fie pe whaimera e whatamala le o awa ke kangoi awa te tangoi whai pia whai e le o lava le leino ma mautino ai i le mata upa sumala iwa tu senga alwenga o lai i whai pa sumala o ia lai i le wari inga nga wawa ai wawenga whai e Paulo ma le apostol ke akula wali nga e mala kuya pingi e kuma la kuma no mai ile suafa i sulenga le fa mai Paulo ma le apostol o ke kulia la la mengo i danga ke no e mala mala le ki Paulo le suafa i Yesu o lo la kula ma lo la ku e le o yese me toni e cha e fai kau ka manga ka ikale mene na pon me mo nga kala kuma ka suki ka sa fo ko le haleluya ka la kuma ka fusiwa ka sa fu wale se pela wale se fusiwa but pa wale afu mo wa ese danga lai lo le le nga le nga le amen la tu e mo ti no le te oele fa unga le tu ma le mana amen ta tu te ma fai e le mena
pe ala o tala noa po le menga le ta o watu e fole le nea fiafi ma le tātou tatalunga nga i le atu pe o kamu maua mai o le kamu whai e tala ngā luenga nei ma whaapea nana tau wha malama ngā luenga nei o ka le kele pe ana o whai atu le taimu anu ia waila au kou le menga u iai lekai e le i whaapea nganga whai kikia o le pō ma le au o ke le lofo ia ke ue penga ula longa se vai mete e le ki oa va e kaka mai ke mongi alu ai lava e le vai ai a kemi alu e se anga nga leanga ke vai mo kaka oko mai pe o le se ona pe a ua vai aso ako vai iri me o ka se le makofa o le me whenga ka vai kai le menga i o ke le lo penga ka pai o le au o le po e le maroro e feso so tai umanga venga nei mea uma tamu fai inga ia pokalami ai le i uma le aso ne awa ire pokalami mo kaya ai le i uma le si aso o fa pe na fa ka opole lo so fa inga o yo amen la nga le fa ta o le tau fo yo le mene le ma fe be yesu yo to te talo ya so te talo so la nga ta o le te talo i ra tātou whaatonga atu le atua. Peke māsangi, peke le māsangi kakaloangi i le kawanga, i le whiwhinga le totoi, o le tamai māmoi i a lawe ai se soifua le olo tangata whioa. I le mana wa o le whai, o le lako, o le to i lalo leo kama ngipe o kei me ke tik lea inga, i le mana le o le totoi lungo so se mea. Lungo o ainga le whaola inga, o ainga o tatu au ainga le i o iei, tātou te talo le atua, ta mauti tū le vae lofa, tafe atu le nā puipuinga. Mai lungo ia te au malo o ainga, feifo nei ainga. E o atua inga, ke lo e ai halu le lopu, le sile me marai. Te fia ta watu ia tua. Peko ke o le lotu o tau ainga pukopu kala me lai whai. Ke lo e halu le atua o la mea ni melea. Ai sen maianga a ngeru i le whale le ko ke ngungufu ai. Ko mungu. Mantua lao e o mai kusole si vaenga ngaleanga o si vaenga ka miro mai nei fale ai o mai ai la ku peru i le loka ku leva ile fale wa ai ka vale e si o mia ko fale me uma a o le na angeru e fe wa i ai tonu o fanua mal fale ba ai to me totino ala ya lu le vi inga mal sanginga lo ku la ko ke kapu ai ala sau le atua fa penana fa mania ko e sen mai le tua nga ngelu fa pena na leo le mena ki ngo fo e ke sau fala lo fale la le ase e nga oi fale au tafa a o lo fale le nga oi le mana le ma le mata uti o le atu e ona fa pena ona tatu tala no e me ko le e ku inga le atu wai e o tine a o ka ko ile o fa ta moina o le tāu o le whamanatu mō kākou nei ko o le mana o le tu o le maha i le tāna nea e o kākou le loko a le se mai le tuanga a ngelu e pui au me tō tino o lo whale pe ko ke o ala e le o lo kāle whale ke ka ki ange te me tō tino tāu o le whale fumo i le ai a masisi o ange i ai a me se me ia se me fe wa ngalong ka pe pe la wa ngalong ka pe le au li pe wa ngalong ka pe ia ia ngau ai wa ya lu ngalo ese le ke lo sa mo me se le fe o ka le lo fo le tua tu sa le ke alu ngalo ya tua ki ko la kua o la va ka ki la va o la e ola ai le ai mo se me la ye ngal pu ngal lo fa tu no le tua onga o le tele pe o tatu tala no le pole nei ma tau fai fa mala malama ngalunga nei langa o le winga lenga fai e Yesu fe mai tala mta punga mo bole yo ne mta ko tolu fai ko e valu wanga sala ta mo me la vale fa ali mai lalo le tu ina e fa uma tia ia ngalunga nei le ka ki kala ngoma tau fai fa mala le na tau fai tala atu o ngaluenga uma le tele o ngaluenga pe no fetu o ngaluenga ia ngalenga tau fai e o fale mai e oi i te tonu mere a inga whio i solo i mo taulanga ma me umai e i tangata i tamu whai. Anga whapea ku fuan lau langi, e reka kai a whio. Ia wa whai ringi se whakau e la kunga luenga. Ai whatatau uma nei mea uma o le fofoanga ma tau tia o le atua i le tangata. Lea ringa kom whai o mai whaleanga ma tau tangata. He ona ia. E ranga wha mai tali Yesu whapea nana fo e tu le pule ma le mana. Ia.
wha tau nu ai foi tātou po kalame pe ona tātou iai. O le whamanatu o le leo pole tua le nei po. Ma le tau longo pea o le tala le leia ke riso e le ngata mo I maua a o nisi le telo au na o loo ngai mai e te tono le tātou televise nei. E whamanatu o kupea ina ia tātou mātaala ia makako I loa foi paenga te itasi ia pena i elpo kalame a le tātou TV nei a fiafio asonga fua I nei tūlai awhare o le mana o le Atua. Rona winga o se toi whawhangu mō tātou ina ia e mauti noa le rei le pule ma le mana na awaku e le Atua I ati oe. Ai mese le mana o le Atua le I ati oe. E ke mawhai ai o ha e whako I lalo inga mea ia. Ma ia e loa foi ma le mauti noa. A wala I se ese ma vaenga I se ese o le soifuanga o lo tātou iai. O le ma whai na ngai mai ai. Mai ia whaaleanga tutono lau ainga o lau whanau o me oro e whainga luenga ai ia ai maisi ar tutono le kare si a le Atua ona o le tutupu pea mea nei o le tutupu pea a whai atu le tele o porkalame le lotu ai maisi ar mea nei o fontatalo e pe o se mea avenga mamafa I ka maka loko le fontatalo o tātou fontatalo le a whorofora mai le whaiwhi au o le asa wharai le tātou o nai prea e a maka sifurulua ai uma le ono le tai au taimi nei o le mea le lau perisana le whai tulo o le whai excuse o le whai excuse o le kele o excuse o au te whai ngā ruenga o au ea e le o manoa o mamai whanau ai ia tako I loa o le au wivi ma losi leo o e malau ai mesi ngā ruenga le Atua o le mako tātou o mai whakasi e te talo I le mana o le Atua inga ia whātu mawina oi whātu mawina ao I aso o mo tātou ora a o mai le aso tāko ke tō ko maua I le li tātou whenua I mei mana tātou tama o le e mai ina ma losi ma le ola ia I tātou o le alaina tātou o mai whaiporo kalame e whamalosi au I ate oe whamonesi au mō mātou foi leo whai ngā luenga ina I o tātou maua le mana leo le Atua e whawau e pēr whai ngā malanga le ne Amen O o waenga te tele ia sa mō pe ona tau whai e momori atu I mea fiafi e masere tātou whaafonga ta ua tele lo tātou malama peana whai atu stemi wāru ia whaasa o ale mea leo le ngana le tātou te talo mo tātou whiri mana tua tātou whiri e auane I tātou mensa inganga mea leanga e le make sense lumo le atua le mea pe aka ko whaia leanga o le whiri le kala ngoi kako o le ri o laulang e leo le tangata pe on whamaitala a le whesonga e onga sulua tātou te leo tau ma tangata o le siri whai pule maria ko la tau la ia sa tani moro malo a o ngā ruenga ia la ka ko whaaso solo e peona maua mai nei po lera tau whai tala antu e ala numa ngā ruenga leanga I le whai whai ula whamtalanga nei po ai maua mai e le eise si e o whai e tau ia I lea taimi e masalo le ma sisi o tātou ma whai ona wa ai fōringa ma ko inga ma tu inga tino ma mea o lo stupu tino ma lantou wa inga ria e o aise la ngona saunga le mu lo tangata pe ava ai pe ava ai ai kwa e te lele ava no e te mawhai ai e mana tua pe ai tartonu I le mana leo le tua le tatu tana noa la langa e rifu mei ai tiro le whionga le tuwhi mei le ia se me tasi e o ai ngā luenga leanga le whirima nganga leanga mpōri uri ma mea uma na whaato I lalo I lea lava mana whi mai e so te fōa I atu I ate o tau ina ia o tau atu whai malawa so ma e tau te talo whamalolo wha mai tala tu se ngā luenga mta apisufu pe tolu wat o Yesu le na saweta le tangata na whawina lenga pa ina whapena whamalu ai whamalolo I mai uma e sa whaato I lalo e ai satan whaato I lalo satan ma leo tala ale momoko ndito mta apisufu whai pe sumalua oile tu ia e whaitete tu mang ia te oe le nei a fiafi
Wau tala noa ma whamanatu le nei po ma whapenana mo mori atu le nei awhiawhi. I le ia whamautu ia te oi le pōle nei le mana o le atua le tātu te tala noa. Ala nga lenga ngai oi whapenga nga lenga ma lātou tonu whai e whaatino pēr. Pēna o whai atu wa umana me ese i e sule malos anga le pule sa ia lātou. O le mea lana lenga whai la tonga alwenga e whai ma le whai tete langa lewa i loa wai le tangata le mea le na. Whapena na whai le tangata le mea. So se keimi se ke whakongua whaalongo. Nena whaalongo le tusi la ale tapu lima tusi la mareko le talo noa tuai. Whai mai le whamatalanga sa wale atu Yesu mai whapenga ua le ata le teimi nei. O le mea ke ala koe sola. O le mea ke sa walenga keke. O le mea te tautala e whapenga anga lwese aisea. E iloa le leile matautia. A whai mai Yesu sili atu mea la a kou whaia. Ilo o kou kari ko ngunga i ate ia. I le mea o matu. Sa moe le nei po ma le tātou mawhitanga ma le whaafonfonga mai le nei awhiawhi. Na asenga ngana e o te leo whailoa se malo. O le titamu whai e talatala ngā ruenga. O le fo e whapenana tau whai whaasos e whaapenana mo moli le moli mau e talatala e tātou mta upo. E winga i mea i nei ma lato ngā ruenga. Langa o te aluatu au i kongkongi ngau. Fia se fulu ka anka le mali liwa. Fia se fulu. Fia se fulu a whi po fia. Tausanga le tele o tausanga whapele whakolo a koe le iwa tasi. Ma le fia se fulu tausanga kaunga levanga i kanka mali liu mali lolo i ndemea. Ie fau ngei alau laku kongi. A lena whai mai a le teimia na. Keimi leo ki karango kuai. Na iei mea nei. Na mata mea teimia nei tūroa Samoa. O kari kongu Samoa ia kua ma mea na lātou mata mai e. Lea lava e o mai nesoa. Na la fwoi ngā lenga whai ngofia. Lea tātou te tau whai e nei pokala me tala. Whawhealanka ko saulotoa, whawhenka ko whaia, whawhenga ka ko malamalama. O lea tau mo whaia mo moli atu le upo le atua. Ma tau moli mau atu. E le kau moli mau winga le matau tia o le mana lea. Lea o wha mau whaia. Sa mo aila o atu nupene manu tātou wa inga mafuta. Ai maise le nei afiafi. Pa pia nana wha amaro sia lo roto. Ai maise nga ngana o masani ai tātou. Ngana lea wha avaibai ai tātou. Awane ingale atu a vea ia ma me wha pena. Ona whaatupu te le ai le tātou to i lalo ia so umo le tātou sisio manga nanga le mafua me tātou whametala tusi tātou whaitaua i le mta pawhitu whaipurua tasi lolua tusi mareko o le mea sau matitonu mea ngā lenga mafua o le tupu mele nema sau matitonu whaso tangata sau matitonu mui lua sau matitonu le mana o le anga sau matitonu le mui mui o le whasiri kele e le tu ua e le anga e lo tātou atua nā mei tutongi ati tātou. Ai ono le sisi o manga. Whapea nāna tātou e male lalangi pōsā pe o na tātou tāna mauri ai. Ia, whamania mai le atua nea whiawhi. E se me tui whia. Ia, i ele li ai le whao maina le tātou pōkalame nei po moli le ngāna whaafitai a tau uma o lo whaiana mafuta whaatasi mai ma uere nei pō i na tātou pōkalame. E iai lea manatu maurunga mo anga le atu le tua le nganga o le tua e moli atu lana upu whamalosi o tō whinangaro masilotu ina ia whātupu te le ina ainu tātou fia ma le oli i lea li ia au se whamanatu o se taulongolongo foi le upu o le tua ina ia o tātou mataala ai i nei vai tau e me se foi o ngā ruenga ma mea le li lona o lo tau whaila vai e whaaleanga lo tātou si o manga le leina mai e le tua. I o leana fwoi leo le nei Paul Kalame e whamanatu pia ia te oere kerisiano. Ia ma oai fwoi e le Italia ina Yesu e whai maali mu whaola o le mana o le tua na te mawhai ai mea oma. Ia le nei e whiawhi mai ia mahu nei ma te tamā ia me se fwoi o e rātou mo whalongolongo mai. Ia au le nei teim atu ina atu whai whiau na te whaia masaunia le te talo le whaotanga mo se tasi o whaafonga mai o lo ia whia manau mia le li o le ola i lona o langa i nei e whiawhi. Hallelujah. Ia, vi ele tua nei minuta e story tatu Pokalame e tue bantu e ale whamalosi whamaitala tuspa ia Ioane Tapsu love mo moe la tau mutalia o ia whatu tōno sofana ia watu na manuia
Paua yo tangata tau wheto i eile haru te apolo e whaine ana whakokala. Nau leo i eile ke wiso. Ia no whemaile loko netu mta kwenua sufitu walu. O seo ia ke wiso o tangata fwoi whauta wa mawai me tuai wa whafuina meo. E whemaile ana e sufafe koe ono. E esa oche si ta mape ale ime. Ta o io le ana kumoni me leola mele. Au e maua maile nei a fiafi. Se tasi o whapena ona e aua te fefe. O lo ia te oe le Yesu o lofa lea nate. Pui tātou mana vea i tātou. Ia e whaatanga lea ria le leia fiafi whapena na whaia se mele leia te oe. Mele penana e mai mo mai nipo ia whaamanolo uloto. Se tasi o mo miele te tano whaatanga o sisi fo lo whapena ona mana mia toi whaafou le luma whaatanga. E mun mei po talo la whanipo. Tātou te talo ai. E mun mai e leia fiafi. Le atua le ta le la fa ia tu talo e mun mai fa mun le tu ai o fa lo atu o le tangata sala o lo mana o mia oi o lo o ulawa le tangata sala fa mole fa mangalo mai o taitonu o Yesu na maliu ma tu manu malo o ia na veseina o ngasala e tele o te whape atu a fio mai a oe Yesu e te tonu o lo nei loto e wha maina o lo toto pa ia o te tautino atu o oe Yesu o le alii ma le whaola o lo nei tangata. Whawhitai Yesu I lau upu o whaalongo le neipo. Whawhitai wa utalia ina oe I le nei afiafi. Whawhitai tele Yesu. Amene ma mene. Le atua lo mātou tamai le nei afiafi. O mātou te talo u whai u le pokarame nei po au se tasi na whaia le nei te talo. Au se si fwoi na whaalongo te talo atu I le mana lo wanganga I na ia whape nā o na taitaina o ia iau wala ma o mangana. Te talo o wane tu ina se file muia te ia se ia whaia lo whipili. Whai lolo mana ma lo matautia. Leo matausi ma leo ma whape nana ufitia o ia I awalofa lau fio. Tai o ia I maftanga lo I eilo wanganga. Ia whapena na whailo wala mo mga ala I lea tangata. Whamanuia lo nu mau tangata nei po e sa whalongolongo. Te talo whamanuia a paanga ma whanau ma mai se wo mai masani le ie o le TV. Matu te talo whamanuia la wo ona le whaatonu sunga whaiwhiau le ie ia mai poreta ma Faletua I le Kropo Kintam TV whaalau teleina ia tele ni anganga e manu malo e. La se mea lo mo mia le atua te talo atu te tala lau fiu whaitoa ia manuia le lia le nei ala ata. Ai mai se I te tonu le lia le board members le atua lo tutua te whape nao na whaatau nuu mea le lei man ngā ruenga le lei. Ai mai se le whauwhauina o le nei. Ala anta ina ia tele ma whaatele ina la wanga. Ia lofangia lo mātou tamai la tau. Sa mai moma mātou mafuta. Mai se niso ngā lue rungo le ala ma la tau lo maua le avanoa. Ia la vea I mātou se asena e o angelu. Sausawina le mana lo toto fale ma ta vale ma inga te tasi. Ia manutia I la tau nei pope a mano lo. Ia iai lo mamalu malo whaunga tāwhe tonu nei potu lo mātou tele ai mia nganga whaoraina. Ai mai se ia langona ina pea lo mamalu lunga le le Kropo Kintam TV pokalame taitasi ia ina whaamanianga lo mamalu. Ia fo I le viinga se ngangana se upu wale tonu whaamangalo le awamdanga neita nefia. Ai ia vi ia lau fia nei pōra mātou. Yesu alofa o mātou whātonga mawala awai tai mātou nei pōra Yesu. Amen and amen. Glory to Jesus. Ia, ia le atua, whamanitele le atua nei a fiafi. Ona Yesu. Amen and amen.